Ok perfetto è fatto partire anche la registrazione quindi per quanto riguarda il popolo di youtube Bentornati ragazzi su Dark and Souls 3 con The Lord of Bananes BANANN! BANANN! Lo sapete che comincia sempre così oramai con lui Forza, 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 assolutamente Ma io dovevo fare Forca trolla la registrazione per youtube è vero cazzo Eh ecco quindi allora Assolutamente, assolutamente Quasi a iniziare con il Carlo Allora aspettate un attimo Aviamo anche qua Agitazione per lo turlo Per il turno Per il tuo orlo Signore delle barane Banana nana nana e Banana nana e na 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 Oh la musica Mi sono dimenticato un po' di cose stasera Scusate Ho parlato con Drizio Ho parlato con Drizio Proprio lui Che uomo Col Fritz Fritz Aspettate un attimo Bella popolo di banane Bentornati su una nuova puntata Di Dark Souls 3 Siamo con Il soli Sandro Buonasera amici Eccoci qua siamo ritornati Pieni carichi che mais Col mais che non scarica mais E adesso ritorniamo a morire E male più e più volte Esatto Lei quante anime arriva l'ultima volta All'anima di mortacci Eh no Adesso 4460 anime Ah minchia posso livellare allora No aspetta Però che livello Perché non mi ricordo più che cazzo abbiamo fatto Aspetta un attimo Abbiamo sconfitto l'obeso gigante di ghiaccio La Vord Eh però E avevo livellato Ma non avevi livellato anche tu? No forse avevi livellato solo te Che livello sei? 20 Anche io com'è possibile con 16.000 anime Io scusate Ma lei è ogni potente Mi scusi Quanto ne ho fatte sti 16.000 anime? Se l'altra volta ho livellato Io non so Lei ha qualche potere strano? Non ne voglio sapere Lei è un genio Ho sempre detto io No sai qual è la cosa? Potrebbe essere che Te avevi l'anello del serpente Prima di me Ah è vero E quindi hai farmato più anime Hai farmato più anime rispetto a me Adesso sei riuscito a prenderlo? Sì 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 L'ho preso Adesso mi è venuto il dubbio Ma l'ho messo l'anello del serpente? Ecco infatti Ma l'altra volta nel tuo mondo Siamo andati a liberare Sméagol dalla cella? Sì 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 Siamo andati E siamo andati anche nel tuo Che mi hai fatto casino Mi ricordavo se l'avevamo liberato solo da me O da te Carlo Carlo Nelle calamite per anime Assolutamente Cioè Ha una calamita dietro Del solisandro Che si porta Dissù chiamo l'intera Galassia Aspettate un attimo Che Carlo No mi dissocio da quelle cose brutte e cattive Allora Calma e sangue freddo Ok così almeno Divento Carlo E E niente E niente Come al solito Non so che cazzo devo fare Ah sì giusto Perché te sei andato già Hai già preso il volatile Giusto? Sì Quindi io devo Raggiungerti da Non lo so manco io Aspetta un attimo Guardate che non ho messo una cosa Mi sono indicato di mettere dei tag Prima Garla Che poi tecnicamente non è prima Garla E una cosa Tanto nella zona nuova Proprio il pezzettino iniziale Lo facciamo ognuno per conto proprio Perché poi ci sono praticamente due fallo attaccati Cioè Ah sì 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 ok Allora viaggio verso Una volta che poi passi Il cancello del castello Diciamo che entri C'è un altro fallo E poi ci evochiamo lì Ok ok Ora Sembra ti faccio vedere il volatile Perché noi abbiamo già giocato La prima parte Solo che poi Io ho deciso Poi non avevo abbandonato Il gioco E allora abbiamo deciso di Ritornare a giocare Tutto da capo Esatto E tanto la prima parte Poi non era tantissimo Non era Tanta bro Ci arriveremo Non ci vorrà tanto No Non eravamo neanche a metà Considero Sì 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 infatti E E niente Quindi queste cose Le so già Tipo Volatile Che vedremo adesso Il servizio aereo Di Dark Souls Assolutamente Assolutamente Ci sono uccelli Che non esistono Alza la bandiera Vorrei aggiungere questo Amica cazzi Guarda come alza la bandiera Lui non alza nessuno Sentilo Sentilo Don Don Banano Come alza la bandiera Don No Come cazzo era Don Don Potassio Don Potassio Vabbè Don Banano Sempre della stessa famiglia Accompagnato dal fedele Esatto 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 Più o meno Sono i gufi Sì che spediscono Le lettere Di Hogwarts Esatto Hanno C'hanno qualche Corna in più Qualche penna in meno Qualche corna in più Sì esatto Si vede il culetto Assolutamente sì Sto vedendo Con le chiappe al vento Perché a loro piace Guarda guarda Postini Fantastici Migliori Ok Sono arrivato Dalla nuova zona Primo falò Ok qua Quindi andiamo a sbloccare Poi il secondo Ma il secondo è dopo il cancello Esatto Ho già capito Ricordati poi di parlare Con lo stregone qua Quello Aspetta Quello che è il bush di tartaruga Quello bush Sì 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 Insieme a tutte le vecchiacce Ok ho capito Ok ok Quelle che fanno Proprio loro Esatto Quelli che fanno Iei Evrazorf Ma che cavolo Credevo che veramente Erano uccelli Ma te pensa nel Cos'era Nel Nel secondo Che c'era il piccione Anche nel primo Sì Quello del personaggio Il palco gigante Sì Quello che se la sentiva Anche tantissimo Bellissimi Sempre delle bestie di satana Che ti portano Sì sì Vabbè quella è la prima regola È la prima regola Allora Adesso vado in fondo Perché non mi ricordo più Se ci sono drop Quindi voglio controllare Ah Ho rimparato a correre A correre Ok ci sono i dog Che stanno facendo male Alla gente Mi dissocio Ho diventato Sono diventato un Cor Cor Carlo Corridore Un concorrente Controcorrente Non si fotte Con la banana Pezzi di merda Cani Quanto vi odio Vi odio tantissimo Io odio i cani Mamma mia Vent'anni di Dark Souls Porca troia Sempre qua cagare il cazzo Sì Oh Buon salve ragassuoli Piccione maledetto Che Che mi caga Sempre sul balcone Quello è la base Assolutamente La prima regola Johnny Spuzzano stress per farselo Buon salve Buon salve ragassuoli Come la va Come la va Come la va Alla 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 Andiamo qua A morire Ma no Capiamo Senti la presenza È un gioco carino Coccoloso Questo Cazzo Guarda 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 Lezzo Quanto vi odio Mi detesto Guarda Mi han tolto Tutta la vita Ma Porca puttana Si può Si può Non mi ricordavo Che ero nell'angolo Annaggia Il cazzo Eschio Esca Facciamoci un esclus Non ci vedevo più Dalla fame E via E si vola Ma non che Loll Fuggite Sciocchi Vabbè Tutta la base Non è Non è scalabile Non è scalabile La Che cazzo vuoi Ti prego Finisci No Non ti voglio finire Voglio parlare con te Ma non posso parlareci diretto O no Ah si Ah si si Mi è rimasto Buggato il teschio Esca Che ho preso prima Lasciamo perdere No Ah questi bug Devo accettare Devo accettare I servizi Non so che cazzo fare Si accetto I tuoi servizi Dico si Accetto i tuoi servizi E lo accetti Proprio Ma Atestate Oh guarda E Naruto Vai Naruto Questo ragazzi Sì Adesso vi faccio vedere io Come si fanno i I I Adesso Adesso mi metto a pediare i cani Forza Oh togliamo sto cazzo di cosa Esca che mi ha rotto il cazzo Ah aspetta un attimo non è che c'era un drop lì Aspetta Ho ricordi di questo posto Ricordi di un futuro Eh vedi che c'era il drop lì Ma mi sa che sono altri teschi esca di merda Puoi vedere La nostra di ritorno La nostra di ritorno 2 La vendetta di ritorno Mi ricordavo avevo un lampo di Carlo Assolutamente Voto per surfer 64,1 periodico Ma io dovevo ragazzi Vedermi altri anime per forza Adesso È la base È la base Vedrò Oh mio dio che cazzo Ah aperto Ci ho messo 40 anni a salire Facciamoci un'altra estus Dramidica Questo completamente Secondo di live Ma Ma c'è anche Va bene Ok Ma esplode tutto Eh perché sei su da Sei su da tua madre È un bordello Casino Casino Ah c'è un falò Vedo un falò Potrebbe Oh attenzione Vi do anche un segno Oltre al falò Allora io per par condicio Non so ne scrivere Ne leggere Prima falo Eads E poi evoco Questo essere qua Che non si capisce Chi ha Guarda qua Guarda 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 fortissimo Fortissimo Sancio banana Ma è un lodatore Ma scusi Ma lei è un lodatore del sole Eh Gliel'ho detto Che andava a prendere Qualcosa di utile Lei è vergognoso Sì Iniziamo già a farmare I medaglioni Che è da qua Che dovremmo consegnarli All'altare Verso endgame Ma lei Ma lei È terribile Un avengers Un avengers Un scavenger Oh Finalmente posso lodare il sole Come si deve Vedi giallo banana Oh Ora ragioniamo Sì Sì Aspetta Io però vado avanti così adesso Aspetta Aspetta Finicotteriamo È il momento No friend No friend No friend No friend Ah e soprattutto Ho preso anche questo Oh vedi Con questo adesso mi diverto Sette del barbaro Guarda Adesso mi faccio figo Guarda Guarda che figura di merda Adesso Guarda Allora Decido che morire male Guarda che carini coccolodi Eh la ma Visto Ma è stato bellissimo È stata una combo bellissima Sì Dov'è walkie talkie Sì Dai Dai walkie talkie vieni Dove sei No è spawnato davanti sicuro Sarà qua dietro Boccato Dov'è walkie talkie Oh c'è walkie talkie viola Ho paura Ciao walkie talkie Ah sta arrivando anche un spiego blu Ah perfetto A sostenerci Adesso bordello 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 Guarda sono cazzi suoi Ho fatto casino Ho fatto palesemente casino Ho fatto stronzata ragazzi Oh Guardalo guardalo Se la crede Sei arrivato cattivissimo Cazzato Oh mio dio Vedo che Bordello è lì sotto Arrivo Ok è arrivato lo spirito blu Ma il tizio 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 Finicottero Non puoi combattere contro di me Io sto finicotterando Cazzo Sto ragazzo Per forza Ma qua non c'era Ma voi siete già giù Ma uff Arrivo L'attacco finale Tata tarata Tiene bisogno di un drop Allora Oh che bel drop Ma qua No io vi ricordo che c'erano più drop qua Mi sono spariti i drop Perfetto Ci sono drop che non esistono Non è che mi sono perso qualche cesto Qualcosa Possibile Fatemi controllare bene Perché poi faccio Tanto che ho fatto il bordello con satana Di là Ok C'è una cesta qua forse No ok Direi che Dovrei aver preso tutto Ricordo che il tizio viola Viene aggrato dei nemici Ah ok Sì La cosa strana è che non lo aggrano Ah ok Ah Per forza Sì in teoria dovrebbe venire aggrato Però non capisco perché Non se la sente? Non se la sente? Ma è fortissimo Cosa sta facendo quello? Ma è in reunion Ma Ragazzi Aspetta no Non volevo fare così Sì Aspettate Vabbè senta Tochi Mi sentivo un po' a casa Oh basta Eh vabbè Questa è cattiveria Dove va? Mi scusi? Oh mio dio Certo che faccio stronzate Questo ha già sanguinamento pure Oh porca puttana Che cazzo Mi stavo dando le spalle tanzio perché ho alloccato quello sbagliato E la madonna Adesso mi fa fuori Sono morto No cazzo Adesso fa l'abbraccio di satana quella Ok Pensiamo ai mob Sì Sto stunnata Oh l'ho preso pure Ma sono Superman Ok Io mi prendo pure il cerpame Sono un po' ardentissimo No mi faccio colpire Adesso non Pirla Ho messo il segno di evocazione Proprio dove siete voi Ok Controllo Si è apparso Non ancora Non lo vedo Aspetta Te lo metto sotto Dove cade la tipa Che prendi il drop Scusate se Se non sto leggendo Sì ho capito Ok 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 Mi bevo Tanto mi faccio un Estus Se fosse il caso Mangio i panini con le zampe Cazzo è Sta digenerando la cosa ragazzi Non capisco Un altro Ha evocato uno spirito blu Un altro spirito blu Ma che cazzo è Riunio stasera Sto trovando i spiriti blu Per i miei gusti Nel dubbio Scusate ma era lì Che mi guardava Ho detto perché no Eh ma io prendi il drop No non ancora La schegge di Estus Ma non vorrei che Apparso il secondo spirito blu E degenerata Penso che Ho paura che Non posso più invocarti Ma è strato Ah beh sì Forse sì è vero Sendo apparso il secondo Ah e sì E sì Devo usare il potere di Gras Con la luce Sì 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 Avete visto che Per gli iscritti O Cioè per Per i sub Adesso ho messo Tutte le immaginine Tutti gli stemmi nuovi E adesso lo farò anche Per Per i git Mi chiama ha rotto il cazzo Quello lì Ragazzi per favore Distruggetelo È ancora lì C'è la riunione Quello scappa Che palle Comunque non vedo il segno Cioè mi sembra Non vorrei che siano E due Quindi non posso più Vocare Eh sì sicuramente Perché non c'è l'altro spirito Adesso Adesso aspetto un attimo Che Cazzo Brace Adesso sto raccogliendo i drop Sto aspettando che Stanno facendo bordello Ora vediamo un attimo Magari riescono a fare il panino Vediamo un attimo Provo a dargli una mano Ma quello sta Ma quello sta Fenicotterando Fenicotteriamo È un fratello È un fratello È un fratello È un fratello Delle banane È un fenicottero Fenicottero Dai ho capito Mi devi uccidere Uccidimi ti prego Eh dai Ma vabbè Non Porca troia Cazzo di roll Roller blade Allora facciamo A modo mio Va bene È il momento Dai Cazzo di cazzo Mi faccio una bevuta Dai Ando quasi finito Ma perché Non Odio quando non Non entra Dai Dai che provo Ci sto provando Ci voglio provare Tanto Deve andare male Sì No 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 Cazzo L'ho periato L'ho periato Però sì Mi è andato male Perché non sono riuscito A Insaccare E vabbè Adesso muoio Il lag A caso Me la sentivo No No Sbagliato Perché usa il coltellino E poi Cazzo Guarda Vedi Questuna Coltellino Ok Sono morto Dai Ho un pochissima vita Eh ci ho provato Mi sono divertito a modo mio Cazzeggiato un po' Altrimenti non andavamo più avanti Dai adesso Scusate che mi sono perso tipo border di commenti Mi sa Mi hanno sussato Quello l'ho letto Sui però che state Un tizio che Doveva guidare ma era ubriaco dopo un party Per forza Stupendo Magnifico Dove ti rievoco Nel Dal falò Dal falò Ok sono qua dal falò Però devo Ma che cazzo è Perché No scusatemi Ma non sono Ma c'è qualcosa che non quadra in tutto ciò Cosa Un petto un attimo eh Cosa ho equipaggiato Ah perché ho giustamente Ho il patto blu E per quello che venivano a supportarmi Perché all'anello della via blu Per quello Potrebbe avere senso o no Allora è una cazzata No è quello E E però non Capisco il fatto Perché non Non ho perso Ah no Sì no Cazzo l'ho persa Perché la braccia è quasi giusto Io mi confondo di Dark Souls Scusate E io ogni volta Ho un problema di fondo Allora Aspettate un attimo Inventario Usiamo una braccia Usa Sono Incendio Braccia ripristinata Ora sono un Avengers Ok Ok ora dovrei rivedere il segno Il segno Eccolo qua Sancio banana Nel ritorno dello Jedi Mi stanno evocando Yeah Chi sarà mai Esatto Il Solissandro è una fenice Rinasce dalle sue cenni Esatto Al Valor rinasce E' evocazione Xise Caronte con gli occhi Cosa Caronte Il ritorno Il ritorno Proprio lui Proprio lui Oh mio dio Comunque dicevo Mi sono messo a fare Tutti gli stemmi nuovi E ho fatto gli stemmi Per le sub Adesso poi farò Gli stemmi anche per Per i beat E poi metterò Delle emoji speciali Per chi arriva a Totbit Che Carla E Ponto di farlo In tutti i giorni Oh mio dio Ah si Volevo prendere il drop Però direi che così Non riesco a prenderlo Così si meglio Uno scudo piccolo Per per gli arei Come Sandro Si che bello Sono un Avengers Ok Ai Carli piace cambiare Oh mio dio Anch'io Anch'io faccio Rotolo Spacco tutto Anch'io Rotolo Che cosa fai Tu non si scende Nei soffiti Muori Dove cazzo sei Non ti incazzare Però C'è poverino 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 A che Dove anche tu Dove anche tu Eh Che cosa Aspetta Mi sono un attimo Confuso Impazzito Ma dai la divina commedia Come fai a non sapere Ma io la divina commedia Io la divina commedia Siamo una cosa sola È soltanto che Era così divina La divina commedia L'ha anche vissuta Solo Io se non so Il caronte È roba mia Casa mia Oh mio dio Se la ride? Sentì come se la ride? Adesso non se la ride più Eh Mi sa il Perry Ogni volta Stare incognonita No Mi Assolutamente mi dissocio Ahahahah Cazzo Cazzo È da Pesto Inutile che abbracci Testa di cazzo Che ogni volta si bug E tira abbracci Che non deve tirare Oh Distrutto Oh Sono diventato Più di 8000 Cipigna All'Evangelista Sì Perriare sta maledetta Ogni volta La prossima cerco di perriarla La prossima cerco di perriarla No No sento Mi faccio lanciare I peni Addosso E la perri con i beni Mi sembra anche Gli incantesimi Puoi perriare Puoi tentare di perriare Se ricordo bene No no La scelta è subcuta C'è uno scuro Fatto apposta Altrimenti Altrimenti sono gazzi Ho capito Altrimenti sono Altrimenti sono Contro incantesimi Sono contro i carlesimi L'ha droppato Oh mio dio Non me ne sono accorto L'ho preso Adesso ricontrollo Cazzo Minchia Che occhi di falco Luci Grande Grande Ma ne sono mai Ma era sotto il cadavere Spettacolo E vedi Puoi Portare in gita Alle grotte di Inferno E fecero una Representazione Dell'inferno di Dante Si sono salito Su una barca Con caronte No vabbè Top Top Che sballo Sullo strige Sullo sfrige Allora Oh le mie anime Che bello Sono un bambino felice Ma vedo dei cadaveri Nel mio passaggio Potrebbe essere passato Solisandro Ah io non ho visto niente Vuoi dire che ho sbagliato strada Non lo so Ho paura No ho sbagliato palesemente strada Ma dove mi sta andando Eeeh Non hai visto Sono da sotto Sono sotto Solisandro Ho paura Ma come sei sotto? Ma sotto dove? Oh porca pista Come un bastardo No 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 Dove sei? No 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 Sono passato di lama Sono caduto di sotto E mi c'è il Cozzi Che mi Ho paura Ah no ho capito dove sei Si è capito Si si tranquillo Ma ce l'ho fatta Me la sono cavata Me la sono cavata Ho fatto La strada è tutto Venga Aspetti Aspetti Eccomi Giorno Ho fatto Sono fatto un giro Un altro giro Ha fatto un giro sbagliato lei Eeeh Da grandi giri Derivano grandi responsabilità Resinegarlo Ok Entro dentro al buco Eh Addio Oh Facciamoci Una sursa di Estus Che non ci vedevo più Dalla fame Oh E ora sono un bambino Felice E il guerriero del sole Si cazzo Siamo tornati Merde Perché Sono minacchi Quelli che Tirano la tisana Ah infatti Infatti Adoro Se avere lo scudo Che ti parla Al 100% Dei danni adesso No Aspetti Mi sono perso Quello dell'aquila Ci piace Si vede Subito Instant Ma vado in fatto All'aspetta Mi sono perso Non dire di no Ok Eeeh Il carlo oscuro Di satana Ce l'abbiamo E ora posso Ritornare A fenicotterare Io sembro Che sto facendo Un gestaccio Così Fenicotteriamo Basta Starete Siamo tornati Madafada Madafada Siamo tornati Va bene Ah lei ha un problema Con la prima Io non vado d'accordo Mi ricordavo di questa Grazie carissimo Grazie Prego Lasciatemi Speranza Voi che entrate Ah allerta spoiler Attenzione Ma lei è fortissima Aspetta un secondo Però Torniamo indietro Si Mi ricordo Ok Si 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 Ci sono cose brutte Qua prima Si Qua c'è la tipa Che rompe il cazzo Mi ricordo Che lancia L'incantesimo Del drago E sopra Probabilmente C'è la stradina Ancora da fare Esatto Oh mio dio Non aprite quella porta Aprite un portone Ok Con lo scudo Che hai Si Non puoi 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 Senza dover A prendere Due mani Basta È finita Ragazzi È finita Basta È stato bello Finché è durato No ma allora Mi sta No Eh però Cazzo No faccio No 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 Mi dispiace Devo ritornare Il vecchio scud Altrimenti Altrimenti Da cosa Come si chiama Da smigol Ti puoi prendere Lo scudo di Dran Lake Oh il ritorno Bello lui Bello Scudo di Dran Lake Un fratello Un fratello Che per questione Che per questioni Di nor È diventato Scudo a goccia Perché oramai Dran Lake È stata dimenticata Da tutti Ah Attenzione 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 Io lo so Che non posso farlo Eh aspetta Ci penso io Non trova la chiave Non funziona Aspettate Provo l'altra Ah ok Nel mazzo di chiavi Raga ce n'è talmente Tante oramai C'era qualcosa Che non lo sappiamo Neanche noi Se la sente Se la sente Guarda l'ho preso il calcio Vedi Io prendo a calcio la gente È inutile È della mia vita Uno scudo che Caduce Car Che cazzi Ah quello è potentissimo Non è vero male Lei prenda Usi il potere dell'arco Effettivamente potrei Qui puagiarmi l'arco Sulla Cioè gli è passata sotto L'ascella la freccia Ma veramente Mi tolgo un ca Eh aspetta Facciamo così Devo vedere un attimo L'arco ce l'ho qua Fisico Oh ma dove è andato Io sto facendo i cazzi miei Che è successo Mi è andato di sotto Ah di sotto Ok Sì sta bene Tutto a posto Ok Aia Ok È arrivata la bomba Sulla e giù Ma sto bene Andiamo a fare i culi Tan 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 tam Tan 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 Oh e fallò giusto È il momento Di fallò Farlo Fallò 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 Lei È una campanella vivente Se lo faccio io Ok Su quel cadavere C'è una lancia Se vuole Ah giusto c'è la lancia Lanciami, ti prego lanciami Ah no dove cazzo devo andare Ah il cadavere è quello lì Ma ci vado dopo, lo prendo dopo Tanto dopo dobbiamo far giù Oh porca Flot twist Pezzo di merda L'ho fatto volare tantissimo Doppio colpa E' super efficace Ora parliamo con Sandro Ciao Sandro No Dove cazzo sei finito Va bene Ah è quello che mi dà la piromaggia Sì aprendo Lei è Meraviglioso se lo faccio a dire Allora Cioè minchia ho dato una spadata contro la gabbia Mi ha fatto un rimbalzo assurdo Che mi ha spedito dall'altra parte E son volato giù Il volo Io non lo so Sono in live Della su Bananas Dimentica di Vado Vado Se quando fallo Che hai appena acceso Ok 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 La prima La Va porca Troia No mi dissocio totalmente Luci mi dissocio totalmente Ti distorcio totalmente Allora Ok devo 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 Allora devo andare a farlo Quello in mezzo Giusto Sì sì quello che abbiamo Accendo adesso Oh mamma Devo ricordarmi le scalpe Aspettate un attimo Che io mi ammazzo Invece che finisce male Ok Sono tornata Sono tornata A sto punto falloizzo del tutto Così mi riprendo tutto Ok E aspetto Così da cacare Oh mamma Si vola E gira tutto intorno Alla stanza Mi ho messo in senso Di danza Danza Cosa fai quando aspetti Di invocare qualcuno Comincia a distruggere Tutta l'intera stanza Direi che è ovvio Oh mio dio È stato casino No io ho fatto niente Stavo scherzando L'altra sera Mentre il Douglas Giocava a Dark Souls 2 Gli ho scritto Una battutaccia In chat Che si è suicidato Da una disperazione Nel gioco Ah va bene Perfetto Addio Distrutto L'ho scritto Douglas Ho un dilemma per te Lui è già tutto Tutto tranquillo Mi fa dimmi soli E io Ma se una gallina Cova a rancore Il pulcino Nasce incazzato Mi vado a suicidare Nel gioco Nel gioco Twitch Nel gioco Allora Ma dove Oh mio dio Vedo delle ombre Lei non è ancora arrivato No ero arrivato Ma sono caduto E devo rifare il giro Quante bombe Me lo dici Cicala E gira tutto Intorno alla stanza Mentre si danza Danza Oh oh Ma che cacchio Ma stiamo scemi No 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 vedi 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 Adesso vi faccio vedere Vedo un segno Oh mio dio Un segno Questo è un segno Allora Vi faccio vedere La mia bellissima faccia Ok Questa è la mia bellissima faccia È una banana È una banana che non si è sentita molto bene Molto simile a Joker Stupenda e meravigliosa Mentre si danza Danza Non ho capito Dove dovete mandare In fondo a destra No ho sbagliato Scusa ho sbagliato parte Aspetta Con il cicciolino Non ho parlato Con cicciolina No Non mi so Ah ok Sì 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 L'ho fatto riportare L'ho fatto ritornare A Sarfas Ah C'è C'è un uomo Boom Questo signore e signori È il doppio colpo Solo per Per regarli Oh mio dio Un'esplosione Ma che Strutti Ma parca Alla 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 Epic fail Assurdo È lì che ti guardano Guardali Carini e cocolosi Non vedono l'ora Di farti esplodere E E No E C'era il terzo Plot twist Ma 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 Non c'è di copyright Probabile Probabile Tutto L'ha già chiamato In realtà Ma Resteranno Ma io ho sempre detto Che prima o poi Ma resteranno Ragazzi È inutile È scritto È scritto È scritto Oh mio dio È ritorno Mi era dimenticato Di Sandro E io lo sapevo Di nuovo Che fai Che lì No Come si chiama Lego Questo C'è Lego ragazzi C'è quello della Lego È quello della Lola Eccola Lego Sì Fidati Fidati Dalla No Nel senso Può Può ritornare Ritorna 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 Più forte che mai Qua ci sarebbe da fare Poi tipo una quest Però il seno cio Non te la fa fare Vabbè Tanto Cazzo Ah ma aspetta È quello che ti prende In braccio Quello che ti porta Nella gabbia Ti butta giù di sotto Ah no Sì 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 Da Da fare prima del boss Mi ricordo Perché altrimenti Era un cazzo Perché devo parlare Con Sandro Giusto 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 Vabbè Poi lo facciamo Facciamo Ok se vuoi parlare Con il tizio Intanto qua In gabbia Allora Ma quello lì Non era parlato Quello era Devo uccidere Oh c'è lo spirito scuro Occhio Eh dai Eh vabbè Ma che cos'è Ma che cazzo di armari Mi sta distruggendo Eh occhio che questo qua È o qui C'ha il picco Ecco Io volo giù Oggi Io volo giù Ma bello Perché non mi Ma neanche cagata Cioè è arrivato Ma perché si fa picchiare Non capisco No Non volare Non volare Ok Ok Bevo Va bene Va bene Se la sei giocata No Che punto di merda Oh Va bene Ci credo Ci credo Ci credo Oh ma è rotto Il cazzo Ah mia Che pestata Ok Sì cazzo Vai L'ho ucciso Sì Pelicottero Sì Eh Eh Oh Nyrus Eh Per la foresta Uro Che Splende il sole Minchia Questo qua È Robin Hood Cos'è tirato fuori Buon salve Wolf Come la va Come la va Non puoi Farlo Però se batti Il boss Sì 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 Infatti Infatti Dovamo farlo Prima del boss Prima del boss Devo Eh Devo Adesso che non ci sono Andare a parlare Con quello Ah sì Sì Uh Minchia Ma va Mi ha tirato una freccia Tipo Niente di vita Aspetta Mi sono cagato Aspetta Battiamo sanco Pezzo di merda Rotto in culo Bastardo Salma Riusciamo a buttarcile qua No devo salire di sopra Ok Forza Beviamoci un attimo un Estus Riprendiamoci Col Potere di Grayskull Sì Le so tutte Le so tutte Allora Aspetta Prendiamo l'osso del ritorno Perché se non torniamo Non possiamo tornare Adesso non mi ricordo Mi sembra che era quello lì Era lui Allora Praticamente Devi parlare Con quel tizio Che c'è in gabbia lì Dove eravamo Dove eravamo Prima Quando ci ha Attaccati Lo spirito scuro Che sono volato giù Sì ok Ah infatti Ma devo andare Devo entrare dentro La gabbia Sì sì Eh però È il tipo che si muove Dovrebbe essere qua Se ricordo bene Yes Stavate tutto bene Ragazzi Voi come state Bene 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 Tutto bene Tutto bene Questa di Sandro Facciamo la cacca Questo non mi attacca Vero? No no infatti Se hai parlato con quello là Non ti attacca Se ho parlato Non lo so se ho parlato Io non so con chi ho parlato Sì posso esaminare Ok posso andare Ok Aspetta perché Mi ricordo che c'è il drop qua Ah sì L'anello del fuoco Lì cos'è Quello dove smarrona ogni volta E cado di sotto Ecco L'ho fatto cadere di sotto Vabbè Poi lo prenderemo Adesso entriamo Andiamo un attimo A caccare con l'amico qua Scusi Salve Mi porti un attimo Dal Da Carlo Molto gentile Da Carlos Da Carlos Da Carlos Per i palazzini Delle banane Grazie Grasolo Grazie Bananananananana Che cazzo Allora Oh no ma stasera Stasera la cacca Mi son cagato addosso Perché mi hai vibrato il Il joypad E non mi ricordavo di tutto ciò Mi è venuto un attimo Un attacco Che cazzo è successo È morto no Le frangette Sugli stivali Del personaggio Non le sono perse Una cosa Me le sono perse Si vola Un posto magico Ma Ci ritorneremo Posto magico Perché vado a farlo anch'io Allora con la roba lì Vai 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 Che sono in zona Lo scudo del dio Della guerra Ragazzi Mamma mia Mamma mia Come se la sente Già senti Lo scudo del dio Della guerra Si ma perché tu non sai Che è il dio della guerra Ecco Ho già paura Ma immagino Che mi chiami Dio Va bene Lo incontrerai Cosa ti do No mi dissocio Aspetta cosa Cosa dice L'olf Non capisco Non lo so Non so leggere Non so leggere Non so leggere Comunque io scappo Buona live Ragazzuolo Ciao ragazzuolo Grazie per essere passato Bye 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 La prossima La prossima Allora Farlo con Carlo Certamente Certamente Certo Va tutto bene Allora E' importante essere Sicuri di chi siamo La foglia colpisce tutti Prima o poi Soprattutto E' una particolare Di non morti E' bellissimo come io ho letto Non ho letto la prima parte Ma ho letto la seconda Attenzione I vincoli degli Dei I vincoli degli dei Sono Non ho capito Prendi questo Ti potrebbe servire Premilo sul tuo cuore Se senti che stai impazzendo Creatori di dumoli Lo premo sul culo Devo premerlo A come le tue vite Sarà A tu Quando impazzirai Capirai Diventeranno La tua famiglia Ah quindi Scriviamo in compagnia Ci sta Ehm Non erai gli scudi Dei leoni Che menava Ieri stacco su Daxos 2 Ce l'avevano Gli uomini leone Si Ho capito I cazzigli Che dove eravamo Un'altra sera Vero Vero Un giorno Impazzirai Solo Villa di Ho capito Un giorno Impazziremo Ma siamo già Impazziti In realtà Spoiler Esatto Tipo un attimo Dice a sta cosa Vero Si dice a sta cosa Ok Siamo arrivati Prego Ok Mi sto facendo buttare giù anch'io Eh Cosa devo fare Devo pregare Presso l'altare del sacrificio No Lì è per fare un patto Poi come spirito folle Adesso usa L'osso del ritorno Per tornare all'ultimo falò Ok Non mi ricordavo Ok Allora Posto Inventario Posso del ritorno Chiusa Chiusa E getta Altare del vincolo Ultimo Ah che bella sta cosa Mi ero dimenticato Sto Che ti diceva Dove andare Se andare all'altare del vincolo Oppure all'ultimo falo visitato Carina come E' l'ultimo falo visitato In cui parlavi Aveva l'elmo A forma di banana Mi sono Mi sono distratto Gli spiriti di Kirio Sono Kirio Sono Kirio Sono Kirio Sono Kirio Ormai Basta È la base Ormai Luce È la base Ok Ultimo falo visitato Perfetto Allora adesso Tecnicamente Possiamo andare A Kaiser Dritto Verso Il boss Ok Adesso minchia Diventiamo Dei Dei satana All'ultimo falo Che siamo stati Prima Giusto Sì Sì Sono qua Sto girando Come non ci fosse Domani Aspetta Fenicottero Così il segno Arriva più velocemente Visto Visto che funziona Non prende Non prende Senza fenicotterare Non puoi Non puoi È la base È la base Di ogni battaglia Sì E buttiamoci Mi cazzo Spaccato tutto Puzzi Agori Culi Il culo Il culon Il culon Il culon Il carlar Il ritorno Di la gas Saster Prevelo E la vado Sta spaccato tutto Lei ma si cagli Capito Mi girano le palle Io non volevo Questa roba Che cazzo Mi hanno tirato Una laggata Che parte era Non mi ricordo Di qua Io che cazzo Ne so Io so Legge Sì era di qua Zitti che ho beccato La direzione giusta Ragazzi In fondo a destra Ok io vado ad ammazzare I bombardieri Ah i bombardieri Vengo a dargli una mano Cioè faccio finta Di dargli una mano Come al solito Tanto mi faccio picchiare Come va bene così Guarda guarda No cado No si Ce lo fa Sono vivo Eccolo Pezzo di merda Toppia colpa Ragazzi E' la sforbiciata finale Questa Posso andare a fare la boss Amici Esatto esatto Di poco E' arrivato Ma basta E' arrivato giusto In tempo E' arrivato giusto In tempo Diciamo Tanto riesco a seguire Nulla Dal mio bunker Di tempo Assolutamente Mai una gioia Nella vita Mai una gioia Mai una gioia Non c'è la risoluzione Scalabile Purtroppo Non mi hanno concesso Questo privilegio Stasera Mai una gioia Ma è Michael Jordan Ma noi non dobbiamo Andare di là No perché ho già fatto Quindi siamo a posto Abbiamo ripulito Tutto Sì ma non c'è speranza Dal bros Oh l'abito Dal lavoro Mamma mia Non vedevo l'ora Possiamo andare al lavoro Allora Assolutamente Andiamo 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 A cacar Porca troia Eh la madonna Questa spada Io la vedo Perché se con la build Da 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 Chierico Scalo un casino Su fede Fai peggio da Senti potere Sì ma vedo Che porca troia Ti ha degli affondi Che minchia manco Satana Ok Isatana sappiamo Che fortissima Ovvio Forza Ma come era Che cazzo di cazzo Era per diventare Superman con l'ascia Non mi ricordo più R2 L2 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 Oh sì Sono tornato Merde Non riesco a beccarlo Porca Vabbè Fai più finta Che l'ho beccato Ah Che ci penso a lui Più o meno L'ho ucciso Sono fortissimo Sì Bravo Bravo Ho un'arte innata Vada vada Oh mio dio Vada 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 Perché non cadere Sono ucciso Eh tanto lo sai benissimo Ma va finire L'anima del Diantantol Arrivo Ma lei mi ha E' un fottuto runner Aspetti un attimo Edio Un attimo Arrivo Arrivo Come dio Io ci provo Ma C'è una roba qua C'è una roba C'è una roba C'è un'altra roba Ho preso la roba Ho già preso tutto Ha paura Dove Di qua Di là No Sono ubriato Vada Sì Pinchiamoli tutti A caso Vabbè Non mi porta Ok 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 Mi bevo una cosa Arrivo subito Ok Farmento di titanide Ok Firmamento della titanide Ok Firmamento del lavoro Quello che io Che inogrimers Non droppa Non l'ho Mi so Di sing Possibile Allora sto cercando Oh mio dio C'è Che donna C'è Eh vabbè Niente Non hai capito Io oggi sono potuto volare Giù di ponti C'è Lasciamo stare Guarda Il volo Vai Sancho banana Sancho volante Mi dovevo chiamare Oh mio dio Anch'io volo Hai visto Per far condicio Ah aspetta Che adesso qua è merda Aspetta Lei faccia come me Ok Sì Sì Ho già capito Come va a finire Aspetta Io non mi ricordo Neanche più Come si salta Ok Hai fatto Il cazzo Come cazzo Si salta Ok Sì Ok Aspetta Arrivo Ci provo a prenderlo So già che non finirà bene Lo sapevo Lo sapevo Che non ce la facevo Lo missavo Porca di quella troia Ho missato Il drop Succede Non volevo È colpa mia No Mi sono dimenticato Di periare satan Perché poi Negli scontri Siamo tutti concitati Ma lì era un punto di merda Come cazzo faceva periare Mi sono distratto Mi sono distratto Aspetti Dispetti Ah ma è arrivato Sandro E il cazzo L'NPC E l'NPC E l'NPC Quello si è fortissimo Quello che ha il potere Di ogni mille battaglie Gioco se me lo targhetti Magari grazie È molto gentile Grazie Ok Adesso il potere di Grayskull Vediamo un po' Chi vince Pezzo di merda Ah la peraganzia E io ti prendo a calci Non te l'aspettavi questo No ho apriato Cazzo Si è bastardo Sei terrible La senti tantissimo Non c'è la sua fine Ma guarda Bastardo Ma è Lezzo Guarda No è andato nel capo Bruttazione Bruttazione Ci pensa Ci pensa lui Ci pensa il nostro gigante Di fiducia Non è vero mai nella vita Ma sta morendo Ma perché sta morendo Perché sta morendo Scusi Signore Sta prendendo tutti i danni Ah si è la piromanzia Che ha usato E basta Quante ne stai usando Ciccio Vieni a combattere Ah pure per curarsi Ma lento È finito l'Estus Bravo E allora Sì vabbè Michel Perry Proprio Sorella E ciao Panino finale Sì La sentivo tantissimo Se ne può più Perry a Sandro Ma soli Sandro Fatti per iani Ti per io Ti per per io Sì Vai Pariamoci a vicenda Aspetta c'è una bosca Sto cercando di mandarla Eh va Tene Era l'altro Sandro Ma io ogni volta Il leggo dopo Finisce male Venga Venga pausa Fruiamo di cotesta Piromanzia Venga venga Io ho dimenticato Un drop di là Vabbè Fa lo stesso Sì si andiamo a prenderla adesso Prima che sparisce la fiamma Ah dici Bravo bravo Ci fottiamo le fiamme curative Di nemici Ah così mi piace Sì Fenicotteriamo Vita via Così Questi sono Questi sono i veri gamer Guarda guarda Come gira Adesso sbaglierò di nuovo il salto Tanto lo so già Come va a finire A merda Dai Mi guardo lo spettacolo da qua Dai dai Allora Il prossimo nemico che trovo Prova per i arlo Dai Dai mi preparo già Non c'è più nemici Quo twist No Allora no Ho detto una cazzata già Perché Il falò è acceso vero No ma non è di qua No L'ho acceso il falò Sai che non me lo ricorda Ecco Vabbè tanto Tanto lo verifico adesso Perché se sbaglio il salto Ci posso Sì sì credo che sia acceso Oh mio dio Ma sono fortissimo Guarda come sono attirato bene Ho fatto grande Tutto questo casino Per due monete arruginite Ma baffano No Basta No mi sa che non l'ho Non l'ho cacato Oh sì non è cacato È cacato È cacato Sì È acceso Sì perfetto Perfetto Ok Mi dicono sì Anche dalla regia Ok Andiamo A schivare le frecce di satana Maledetto Ma lei è già partito Poi quello no Io arrivo dopo E quello adesso Mi spara Mi spara In culo Oh porca puttana Via Prendo i drop Tanto che Tanto che Tanto che lo distraio Mi prendo i drop È infatti È quella la tattica Eh l'ho sentita La freccia A tutti i giovani Ma quanti rami bianchi Ci sono in sto posto Ok adesso c'è il tipo Devo andare di sopra È riuscito a saltare Dall'altra parte Sì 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 È presa la cosa Come si chiama Lì la polvere addosso Polvere addosso È di là Dall'altra parte E qua devi fare un salto Aspetta Ah no Quella no Adesso arrivo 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 Prendo Prendo delle cose sopra Qua adesso c'è il plot Perché arriva lo stronzo Lo so che cade No Non me lo ricordavo Eh infatti Mi ricordavo che arrivavo Sì vabbè ma se mi fa danno pieno Anche l'onda di furto Però gioco Eh che cazzo Sì vai vai cazzo Vai Oh e la madonna C'è stato un incrocio Pazzesco qua Ok gai Basta però Eh mi piace Sei incazzato con la vita Ma basta Incazzadissimo Ok Oh ho trovato i carri da lavoro Ah devo saltare lì Oh mio dio No non ce la farò mai Ah no qua c'è Ah devo fare il mini saltino No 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 voi Ah voi non avete visto niente Voi non avete visto niente Dici che sei ancora vivo Ti prego Sì sono ancora vivo ma No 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 Che cazzo No Come cazzo è possibile Vabbè Qua gigante Qua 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 la merda No so Ma ucciso Gigante lei è un po' una merda Eh Dovevo schivare Io non so come sono arrivato là sopra Ragazzi Vabbè l'importante è che sei riuscito a prendere Roboli Che ti potenzi la caschetta Sì ma il problema è che adesso Eh sì devo andare a recuperare le anime Ah Cazzo Eh aspetta allora che arrivo Che mi faccio evocare Ok ok Per forza Allora aspettate un attimo Da dovevo riprendere Il potere di Gris Ma quanti rami bianchi ci sono sotto questo albero bianco Evitivamente Magia magia Effettivamente Non è possibile renderlo pacifico il gigante Sì sì però bisogna raggiungerlo prima Esatto esatto Ci puoi andare dopo facendo il giro dall'altra parte Poi vai sopra mi ricordo che di parli Ah ma guarda che sono a me straccio Smetti Ecco Hai rotto un po' il cazzo E lui la smette Sì sì Solo per fare subito no Per fare il Carlo E alla fine non è finita bene Ma è una gioia nella vita Ma è sempre detto Ah devo aspettate Devo Devo Ribracciarmi Meno male che Minchia hanno presi un po' di braccia Sarebbe merda È la strada A destra del falò Ah sì perché dici Ah sì di qua Ok quindi ci poteva arrivare prima Eh no perché bisogna aprirla dall'altra parte Ah bisogna fare il giro Sì ok ok Bisogna girare Bisogna girare Bisogna girare Vabbè non mi ricordo più un cazzo Il bello è che Abbiamo giocato vent'anni fa Non mi ricordo più una sega Mi ricordo soltanto che mi sembra Che di là c'è un ratto gigante Che ti vuole dare il culo E basta Sì esatto Ok mi scusate Yes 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 Ora sono un bracciola Sono un braccio Vabbè un braccio Un avambraccio Dai mi vado a pestare con Quello No vabbè No raga ma quello lì Non è mai arrivato così in là Ma quando arriva Ma non è mai arrivato Ma stava sempre lì Ma non è vero mai nella vita Che arriva fino a qua Ma trolla Dai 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 Posso periarlo a lui Vediamo ci proviamo Eh quello grosso no No Un tizio grosso E allora muore La cosa sulla schiena no Ok Non è per riabilo Occhio che ti fa sanguinamento Tanto non è resistito abbastanza A te a te La chiave la vendeva la vecchia scorricione mi pare Eh sì Ah la chiave dobbiamo portare le ceneri Hai preso le ceneri là in mezzo al casino delle frecce Sì alla fine sono riuscito a prendere il drop E sono Sì sì Il drop lo sono riuscito a prendere Però le anime sono lì Eh sì no no Non la cosa d'ossola Oddio come si chiama Lì in mezzo alla foresta dove c'era il tizio Poi che veniva giù Con la spada No per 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 Dove sono i sette del chierico Allora No Non mi ricordo più un cazzo Ripeti quello che hai detto Lì in mezzo quando correvi là Che io stavo giù a Distrarre il gigante Ah sì sì Ok sì sono andato sopra Dovrei avere preso le ceneri Ci dovevano essere Controllo Ci controllo Ci controllo Perché ho preso al volo Le ceneri di Di Carlo Dovrebbe essere No Questa è la katana Garca Non mi ricordo mai se l'ho presa nella vita Potrei averle prese come no Mi sa che non l'ho prese Che ora si trova tra gli oggetti Nella nella sezione dove c'è l'icona Con le chiavi Ah no aspetta allora Ah Il ceneri del becchino Prese prese Ah ok Perché se gli decogli alla vecchia Ti dà la chiave Poi allora Ok ok Grazie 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 anche Lucio Che mi Mi perdo Oh mio dio Ma questo è proprio lui È proprio Salisandro È un sancio banana Ti ritorno Ah devo Ah vabbè Tra poco tardi Aspetta Le ceneri devo bruciarle nel falò Non mi ricordo No no Devi dare alla vecchia Al santuario Alla vecchia Alla vecchia santuario Alla donna di Douglas Stop Ok no scusate Era partita La donna di Amazon Per farmi capire Ah ecco E quindi Perché avevo detto Ho detto probabilmente qualcosa Di vicino al suo nome E E stava facendo i gazzi suoi Ristiamo che esplodesse Tutto l'intero pianeta Considerando che È controllato Controlla ogni cosa In questa stanza Ecco Potiva essere un problema Ti annullavala Ti spegneva la life Esatto Tutto è possibile Ok Mi bevo un goccio Che non ci dovevamo Mi viene nel dubbio Anche per che cazzo Mi ha scusso il meno Ma Parlo Vado Ci provo Adesso cado Ok Sì vai Il salto è andato a buon fine Ok No Eh vabbè Ma fammi bere almeno Qualcosa mi dice che è morto Dimmi che Io non ho fatto niente Potrebbe essere che il salto L'andata è andata a bere Al ritorno non benissimo Io non ho fatto niente Non è colpa mia Ho problemi con i salti Sempre ho avuto In tutti i Dark Souls Io ho problemi a saltare Ok Che ho ripristinato la c Oh poi Non volevo Mi dispiace Porca di quella Puttana troia Giocco maledetto Oh mio dio Che ridere Ok Di storia evocata Ma perché Ma io spero Che adesso sia un dal No Spero che almeno Me le abesse di là E che non devo fare Comunque il salto Eh esatto Speriamo Mamma mia Ma io sono Inchiappatissimo Ste cose Distrutto dalla vita Guardalo Bello lui Piero Piero lui Piero Piero Allora Guarda Cazzatissimo Cazzato Cazzato Chiameremo Piero Quello adesso Piero Piero Fanculo Facciamoci test Tu se non ci vedo più Dalla sete Dalla darne Dalla dar Allora aspetta Che proviamo a farci tattici Provo ad andare avanti Prima io Ok Boom Ecco bravo Gigante Ammazzano questi rocchi No è ancora Dall'altra parte Ma perché così Tanto affanculo No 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 Non rocchi Ma come cazzo C'è il ritorno Io non capisco Sono Incagliato Non mi muovevo più Non schivava Ce l'ho fatta Non so Ok Ritorno del falò Ritorno del falò Non ha un problema Ritorno del falò No problem No problem Sono riuscito a riprendere le anime E sono saltato Ma questo quanto cazzo Ancora ste frecce Aveva rotto il cazzo Sono uscito fuori dal punto Ma pure qua mi colpisce No ma prima non era così raga Non è possibile Non ci arrivava addirittura Fino a lì E la madonna È diventato un avengers Ok sono ritornato Si è allenato con occhi di falco Occhi di falco Occhi da far Non so se faloizzare di nuovo Però rispaurano No non faloizzo Non mi conviene Ecco il segno Pino in segno Signori e signori È proprio lui Il ritorno Della serie Non muoiono mai Ma muoiono mais Mais Morales GG GG Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Dice evolve Eccolo Un lotatore del sole Price La quartesima Quella buona Dai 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 Cadiamo nel potere Dele carpe Carpe diem Ora corro E mi butto di sotto Sì È il momento giusto Amici miei Ma cattro amici Sti gazzi De una gazzata Dall'altra Sono 21 mila Animi Porca di quella Puttana Quasi 40 mila Porca troia Via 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 Veloce Veloce Vola Si vola Si vola Ok Ce l'abbiamo fatta Siamo fortissima Boom È così Si Distrutto Potte Carla Ok Adesso qua Devo fare il volo Si si Ormai sono Dicevo Aspetti No Perché non si scherza E dicevo Ormai Sono preparatissimo Ma porca Ma no Vabbè Io non ci credo C'è qualcosa che non va nella mia vita È la quinta volta che ci Oh che cazzo Vedi che la terza è la volta buona Non ci credete io Nel potere delle carpe Beviamoci un estus Vedo qualcuno Finicotterare Sta arrivando Ha finito di sparare frecce Si è rotto il cazzo Ah perché sono pesante Che palle Stai in fatro C'è la katana Sì c'è la katana Che dovrebbe essere un'arma leggerissima Pesa più della spada Normale Va bene La base Apre il cancello di qua Ah si bravo Apre lo short gun Allora che build vuoi fare Voglio fare la build Da tencoso Con la mazza gigante Me la sento tantissimo Ecco questa è la mia build E ovviamente io sarò il chierico Curatore di supporto Esatto Diventeremo degli avengers Ah lei è nebbiato qua Esatto Ho le idee nebbiate Quindi lo aspetto qua Ok E Va bene Andiamo quindi prima A fargli subito Carlo Va bene Jeppa Ah ma io mi ricordo una cosa qua Che il Solisandro Mi aveva insegnato Mi ha detto Prima vai a uccidere lo stronzone qua E altrimenti Eccoli Uccidendo lo stronzone attivavi subito Il Il cattivone Ok Mi ci faccio una bevuta Eccomi Sto arrivando Con la spada infuocata No allora A due mani E me la sento Si Per il potere di Grayskull Per il potere di Grayskull Oh quello che volevo Era questo Che avevamo bisogno Ora spruzza Si spruzza Ok Bella manina Manina Oh si vola Si vola Oh mio Dio Se lo prendevo al volo così Diventavo il Superman Ah no Qua non lo posso più prendere Dietro la schiena Eh ce ne ha una Oh la caca Eh era la manina di Satra Era la manina di Satra Se riuscissi a colpirlo Lo ricordo Di questa manina Da grandi manine Derivano grandi responsabilità No perché mi è andato via adesso il buff Ok Beviamoci Beviamoci su Palese Stai attento Devo stare attento Perché quella manina è bastarda Me la ricordo Basta Bella Ok Oh c'è No Ma preso Però forse sopravvivo Si si faccio Faccio Oh occhio No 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 Ok Ok E a persona vivo Ok Riesce a resistere Si Ho fatto Il problema è il veleno E porca E fai No cazzo Ti giro Dai che manca poco Ok No Non posso Attento Attento Manca Non sputo Da un'ora Mastardo Guarda quanto mi manca Stai fermo Maledetto Oh cazzo Mamma mia Quando mi manca l'ultimo pezzo non stanno fermi Morca puttana Distrutti Si Felicotteriamo Vai Mi tagli al sole Ci piace Ci piace E bevo Ok Poveri Chiedi in Dark Souls 3 Questa Non la sapevo Ah che Di attaccare subito l'affare Che minchia lo evoca subito Il potere di Grayskull Sempre un cagacazzo sto boss Minchia Porca troia Continuava a spammare Cazzi Poi sto cazzo di bracino Che gli esce dal culo Bastardo Metti pure tu il segno Che ti evoco direttamente Da qua Scusatemi Ma tecnicamente Lui non doveva esserci più Oh no Muore Chi Il tipo L'MPC muore Ah si si Muore qua Perché è rimane schiacciato Si si ok No ma era giusto Che non doveva andarsene via Ok No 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 Che li avevo guardato Ok avevo detto Fatto una figura di merda No Ah no è lo spirito oscuro Venga a mettere il segno Ok sta arrivando Sta arrivando Viaggia Dove cazzo era quello prima Era questo Sì ma la sento che era questo Nel dubbio era questo Sto arrivando Sto arrivando Pino in segno Pino in segno Dai dai cazzo Dai Ponte pericolante Ok Non era in segno Mintoni non morti Ah no cazzo Aspetta Aspetta Potrei avere Come il ponte pericolante Ma non ce l'ho il ponte pericolante Io Come no È quello che ha Ah no era Ottimo Ah sì sì No era giusto Ma no perché Ma che cazzo No scusate Era giusto Era giusto Lei è un po' confusa Sì come al solito Direi È nostro Della vita Prima di averci parlato Per dire Ah sì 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 Infatti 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 Ma non mi immaginavo Ok ok Perché pensavo Ho detto Magari parlandoci Doveva sparire Invece no Muore a prescindere Però almeno ci ho parlato Prima quindi Ho la Carla Ok ok Ho messo il segno Comunque Ah ok E Ghira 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 Tan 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 Attenzione Mi stanno evocando In un altro pianeta Delle Harville Sto entrando nel multiverso Stiamo caricando Adesso Il mio nome è Verri Allen Sì Ti hai visto il finale Sì Non è Bello Evitiamo Magari Facciamo Alla fine Iron Man Esattamente Quello Però La scena post credit Intendi Esatto Eh Cazzi Porca troia Cazzi Proprio Proprio Cazzi Per Vedo Se vi dover Un piromante Che Piromante Oh Allora Non capendo Un cassa Madonna Distrutto Proprio Mi piace Che a lui L'estus Lo Fulla Completamente Si vincia proprio Un istante proprio No, e vabbè No, vabbè È stata una combo pazzesca questa Addio, Drake Noi feni, siamo dei fenicotteri, bastardo Ci torni con la quest Di bish e cos Ok, va bene Va bene, va bene Va bene Ritorni Cervo in primavera E rinascerò Carlo in primavera Dove cazzo è il Solisandro? Ma dov'è? No, l'ho mancato tantissimo Ah, ma infatti Ho detto Ma non t'avevo visto che eri dietro, lol Ma vorrei ci male, maledetto Questa è la tecnica del panino Non puoi combattere Il panino a forma di banale Si vola Allora Lei sa cosa deve fare Lei deve usare il suo potere Quale potere? Il potere di mille battaglie Questo, vede? È una mossa, grazie Che forza Io faccio subito così Tanto io penso ai Carly Dicendo la cosa più importante Prima Ecco, ecco, ecco Ciao No Come? È successo qualcosa Porca troia Qualcosa mi dice che a Solisandro Gli è arrivata una freccia in culo Non lo so, eh L'altra spoiler Ma potrebbe essere Ma non ne sono sicuro Grappiamo Oh mio Dio Oh mio Dio Che bello Adesso pure io c'ho le anime là Ah, meraviglioso Questi sono i momenti che piacciono Sono questi i momenti Dark Souls Cazzo Orca di quella troia Ah, io devo mettere il segno Lol Eh, mi ero dimenticato Una cosa importante È furabile Così, ah Ma ogni volta che Tipo Io al vingolo a te Battiamo il boss Oltre adattere Medellano in solare Da anche una braccia Giusto? Non mi pare No? Non era Forse era il Dark Souls 2 Che dava Era il Dark Souls 2 Che ti dava Le umanità Un'umanità Ti dava un'umanità Un'umanità Momento che ha l'allero È il momento È il momento È il segno Sì, sì L'ho messo Ah, ok È arrivato adesso È Pino Il segno L'ho messo È lì Che ci guarda Proprio lui Oh mio Dio Che cazzo è Orca in full HD Con nani giganti No, mi dissono È il momento Di ruotare il sole Il potere Del Rage Ti ha evocato Col vogato Un avogato Un avogato Un avogato Avogato Proprio lui Sta arrivando Oh mio Dio Sì, eccomi Andiamo Col potere Allora, aspetta Dove sono Le mie anima Adesso ho paura A chiederlo Vado prima io Vado prima io Fai mettere Oh che bello Ah, buono Bonesto Sei vero Ma giusto Ma scusa Quello ha scoccato da un'ora Ma infatti Ma non capivo Non arrivava la freccia Oh panino Panino Qua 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 Bravissimo Una precisione Esagerata Ma non mi ha neanche preso a me E quella è la cosa divertente Ah, ho mancato Sto giro Mi spiace Un gigantone Brav Ma guarda Ma guarda Cioè GG al gigante Fantastico Un pro player Il gigante si chiama Gigi infatti Eh, gg Valese Ok, gigante Per ora Stiamo un po' esagerando Per i miei gusti Oh, ho fatto cazzata Ok, ho preso tutto Ce l'ho fatta Via Ok, c'è Carlo lì Sta dentro Ok Ah, il virus Stacura Non mi cura Questo qua è quello di base Devo prendere l'altro Ok, droga Allora ci devo fare una sursa sopra Vai Ecco È un vizio di famiglia Vedi Ma è la base La base Lo sai Ok Senti come si parla le frecce Come non ci fossero domani Bastardo Cazzato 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 E si vola Ok Senza estus Dal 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 boss Perfetto È il momento giusto So cosa faremo oggi Moriremo nella boss fight E perderò pure le anime Va bene Fantastico Fantastico Ok È entrato nella nebbia Io devo aspettare una nebbia Oh mio dio Guarda quanto Guardate quanto sono bello Giallo banana Con che occhi meravigliosi Ve lo sto dicendo Con che sguardo Sì Fantastico Ora puoi unirti Al combattimento Ah io voglio restare qua Fuori Posso stare fuori Fuori Io non voglio unirmi Al combattimento Mi sto cagando palese Arrivo piano piano Ho paura Prego faccia con calma Tanto non c'è procura No Sì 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 Ma capisco che Sì però albero Se tutti i compenetri La main Non mi torre Non mi vado Sto arrivando Ah questi ancora Non ne posso cagare Ah ok Allora devo Potere di Grayskull Andro Ok No No vabbè Pochissima vita No veramente poca vita Potrò fare poco E niente Eh sì Che cos'è la danza Dei Volte Minchia hai visto Lo stronzone No che cazzo Ma guarda Ma lezzi proprio No Niente di vita Mamma mia Noi non c'è per curarti Zero Totale Eeeh Questo è un problema Lancia una Non se l'aspettava Come dio rotola questo Dove va Questo sta facendo il giro Della mappa Gli ho distrutto le uova Gli ho rotto le uova nel paniere Sono tornato Merde Non potrò stare intanto vicino Eh no no Dovrei farlo te Adesso sto dietro Perché se a me mi arriva un attacco Ci manano su Difatti Provo a fare Provo a fare L'attacco finale Non se l'aspettava Oh mio dio Schiacciare bastardo Che pillo È così Che si va Da quella lontananza Rosca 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 Oh mio dio Viene da me Eh sì Sta facendo giù Oh mi stai a fare Scusate Abbriaco Palese Oggettivo Piacchissimo Me ne vado Stavo scherzando Volevo dargli un attacco A sorpresa Ma me ne vado instant Ma perché mi si deve sedere in testa Morca Puntana Sta attento Sta attento Eh adesso Di nuovo Non gli ho solto niente Sto cazzeggiando Palese Gli sto lanciando Le palle di fuoco Aspetta Ce la posso fare È un fottuto albero Quindi dovrebbe avere Effetto Come ti guardalo Se l'aspettava Questo Ma basta Guarda Guarda come kira Poi C'è un Un kiro Non ci vedo Dove ce le hai le puste Poi cosa mi dice che Eh niente No Palle Dai Scraggiamo per terra Bravissimo Senti Bravo Oh un esclus L'ho visto adesso Ho ancora Me l'ha data In più Sì sì Posso combattere Posso combattere Arrivo Arrivo Eh vabbè Ma ha rotto il cazzo Però Forza Aspettate Aspettate Arrivo Ok Non posso più combattere Non vedo Ok Ho tirato due colpi Basta È stato bello Finché è durato Oh mio Dio Mi sono cagato Adosso E' stato grande Con uno sputo di pinta Proprio Orca Troia Ma gli lanciamo le palle Di fuoco Era stato Bellissimo No vedi che me la dà Un abbraccio Ah te la dà Un abbraccio Sì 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 Non ci ho fatto caso Oramai nella vita Yes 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 Gigi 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 Vado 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 Quindi per la farmacia Del trasferimento Come si chiama Altare del vincolo E poi devo andare Da E vai dalla vecchia A prendere la chiave Da 1500 anime Che le dai I ceneri Io non ho capito Sta vecchia Veramente E ricorda che Per perciare nel falò Le ossa di non morto Le ossa di non morto Petta Allora Ti avevo una cosa alla volta Perché già vado in panna Andiamo all'altare del vincolo Guardiamo Andiamo alla vecchia Prendiamo la roba Mangiamo la cosa Facciamo una casina Uccidiamo la vecchia No volevo dire Cioè volevo dire Che capita Ah io ricordo che ti mi dai qualche Carlo Collassa Sì volevo proprio collassare Ok E allora qua Dovrebbe essere uno che se la sente Dice Ah ma tu sei diverso Almeno tu nell'universo No Però qualcosa del genere Perché sei diverso Ah infatti eccolo qua Eccolo qua Guarda che se la sente Vincchio distrutto dalla vita Ok Oh la fiamma assopita Il cercatore dei signori Lo sottumbratore di No volevo dirmi Dai fornace per il trasferimento Sì Puoi dare la fornace per il trasferimento Sì Cosa vedono i miei occhi di elfo Quello che vedono i tuoi Che cazzo vuoi che vedano No è Una fornace per il trasferimento Bisogna migliore Ma credo che basterà Grano Ora portami Un'anima malvagia Il trasferimento Il processo di distrazione E esimilizzazione Dell'essere Un'anima Trasferendo un'anima malvagia Ne assumerai il suo potere Il tuo scopo è cercare E uccidere i signori Una piccola trasferimento Non ti spaventa Vero? Ma no Cazzo Ma devo avviare il trasferimento Se ti dà le armi dei boss In cambio delle loro anime Ah E' lui il commerciante di scar Di cazzi Ah ok Ok Ma l'avevo perso totalmente L'altra volta sta cosa Va bene Ok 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 Quindi Mi dà i cazzi A posto di I cazzi Va bene Va bene Ti fa Su via non fare tardi Ma che cazzo è? Ma come ti permetti Mi scusi Andiamo dalla vecchia La vecchia Ciao vecchia Come stai? Devo acquistare la roba Che poi ogni volta Devo dare l'anima Maledetta Rompi No Minchia 20.000 animi No no L'altra da 1500 Le devi dare le ceneri Prima Aspetta Non ho altre chiavi Eh perché le devi dare le ceneri Ah Devo dare Ah ok Vedi che c'era qualcosa Era lei che devo dare le ceneri Ma io che cazzo Non mi ricordo più le cose Offro dei ceneri Dai i ceneri del becchino Ah queste qua Sì Mi pulivo il culo Con queste ceneri Una volta Sì Fantastiche Stupende Adoro Proprio questi ceneri Meglio della carta Allora Acquista oggetto Adesso Magicamente Sono duplicate Le bracci Che posso usare Che posso acquistare 1500 Ma 20.000 Che cazzo è Dalla torre In rovina Dietro il santuario Eh infatti Quella là Per andare su Nella torre Madonna 500 miliardi Di Euri Ma io divento Povero Non ho capito 1500 anime Dell'immortacci Sua Ok Siamo 1500 anime Alla vecchia E direi che possiamo Adesso Far finta di livellare Ok Poi Vai a parlare con Oh cavolo Come si chiama Vai a dare L'osso di Loretta Gollum L'osso di Loretta Gollum Ok E poi se vuoi Parli con Il piromante Che è liberato Che ti dà La fiamma Che mi dà La fiamma Della piromanzia Che me la sentivo tantissimo Allora aspetta Prima livello Vediamo quanti livelli Posso fare Vabbè 500 mila 9 livelli 9 livelli Ti dico anche di più Con 9 livelli Arrivo a 34 Di forza Ottimo Ottimo Però Aspetta un attimo Aspetta Allora Io farei Faccio 30 di forza E gli altri 4 Gli butto su Su Carlo Aspetta Allora Ne butto 2 Sulla vitalità Ok E Andiamo un po' a vedere Vi conagarlo Carico Piaggiamento Energia Sto pensando a cosa fare Un momento di vita Con 2 in più Vediamo un attimo Porco Giuda Già un bel po' di vita Ve ne sto Allora porto a 32 la forza E a 20 la vitalità Perfetto Mi sa che hai perso Alcuni oggetti Da Gollum Perché dovevi Dargli l'osso E mandarlo in Ah si si Infatti poi dopo Quando ci parlerai di mavolo Puoi mandare a saccheggiare Disorder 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 Prima di battere il boss Ah no Posso farlo ancora? Ma no Si può farlo ancora In teoria Ok Ah vabbè Tutto nella norma Ok Va bene E adesso vedremo Tanto cazzi Già tanto che riesco a finirlo Sul gioco Lo sappiamo già So già come va a finire Quindi sono nella norma Io ho 11 livelli ho fatto Ma lei è fortissima Ma a parte che io Ce la dire che non ho ancora Usato Neanche un'anima Di quelle da Da consumare Ah Quindi sarò pieno Come un bastardo C'è da dire questa Quindi tutto Io me le tengo per sicurezza Quelle mie ogni volta Eh si si Perché so già Che Puoi creare Fammi un po' vedere Aspetta Inventario Porca di quella puttana Smack Ho 19 anime morenti Per farti capire 9 anime Di un cadavere abbandonato 6 Del grande anime Di cadavere abbandonato E 4 Anime di un viandante ignoto Eh ma assorbi tutto Allora Porca di quella puttana No vabbè Allora aspetta Tanto che Tanto c'è sta differenza Di anime Direi che posso Io adesso sono a livello 32 Allora aspetta Tanto poi devo Devo anche Vedere se posso Uppare cose Fare i cazzi Ora vediamo un attimo Ehm Allora si E via 19 anime Come non ci fossero domani Vabbè 950 50 ad anima Mortacci sua Ehm Ok Poi 9 anime Di Carlo Posto Io sapevo La prima esplorazione Bisognava Mandarla A fare Prima di Gran Boscro Ehm Quindi dai l'osso di Loretta Poi Usando l'osso del ritorno Torni sempre qua All'altare del vincolo Così lui si resetta E ci parli di nuovo E E ti sbloccherà un gesto Infatti a me Mi manda a fanculo In poche parole Non capito E poi fai di nuovo La stessa cosa Ti sprechi un paio di ossi Del ritorno Ma almeno lui si aggiorna E ci puoi parlare Ah quindi Se vado avanti Indietro Non è la stessa cosa Eh no Perché ti deve ricaricare La mappa Proprio Ah ok Quindi Carlo Allora aspetta un attimo Aspetta Ecco infatti Vedi adesso mi dice Lascia che finisca Di saccheggiare E lo mandi a saccheggiare Ah Quindi ogni volta Fai così C'è il barbarucco Allora aspetta un attimo Prima di Allora c'è il grande mago lì Quello col cappello da car No ma lui Quello lì Quello che era Imprigionato Sì Parliamo con tutti Il piromante Quello Il piromante Piromante Allora il piromante Devo dargli l'osso di Loretta Ok Ed è lui Il nome del cero Era già morta È possibile È inciampata Capita E si è rotta l'osso Infatti c'era solo l'osso C'era solo quello infatti Di lui Rimase solo Un data Un data Piccolo segno Di Carli Va bene Allora adesso posso acquistare Devo parlarci ancora No Non penso Ok no Devo acquistare Cazzo che cazzo vendi Le banane Ok Ma lui non ti dava il Il canalizzatore dei cazzi La mano di Carlo Si in teoria Ah ci devo parlare ancora Perché è fortunabile No ma Un piccolo segno Della mia gratitudine Direi Cazzo ha detto Non mi ha dato niente Puoi tenere l'anello Un piccolo segno Della mia gratitudine Basta Ok no Quello lì è Greyrat Ok Ok Non ci trovo cazzo Dall'altra parte Allora Ok Io non li conosco Questi qua Fanno tutti i cazzi Loro No no Quello lì che ti ha detto Che adesso puoi tenere l'anello Quello che ti dicevo Poi usa l'osso del ritorno Per respawnare Sempre lì E ci parli Ah è lui Gli ho invertiti Perfetto Ecco perché Ok C'era qualcosa Ok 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 infatti Il tipo mi ha dato La piromanzia Impara piromanzia Posso andare in giro A sparare palle di fuoco Ci sta Mi sa che me la prendo Una piromanzia base Quella della palla di fuoco Perché una palla di fuoco Torrò sempre utile Nel dubbio Gubbio Facciamo esplodere Metà dell'universo Ma Harbels Harbels Va bene Ah ce l'avevo Ce l'ha Ah puoi rinforzare Ok puoi anche livellare La cosa Ok va bene La mano di satana Va bene Ok Sempre con le titaniti Carlo così Però adesso Non ne usiamo Ora vediamo un attimo Lui deve usare l'osso del ritorno Quindi Ok Adesso vado Equipaggio E no equipaggio Mi conviene equipaggiarli Sì sì Mi conviene assolutamente equipaggiarli Per fare sto trick Così ogni volta Non devo andare suggetti Osso del ritorno Ok Via Altare del vincolo Ultimo falò Visitato Spoiler È sempre l'altare del vincolo Attenzione Attenzione Poi dopo Ci andiamo A livellare L'arma Non so se livellarmi l'arma Perché fra poco Passo l'altra L'ascia di satana Che posso Al 35 di forza Posso Posso diventare fortissimo Ti conviene usare Iniziare a usare Quella A parte che adesso Nella prossima zona In cui andiamo Ti puoi prendere la mazza Quella gigante Da grandi mazze Di una grande responsabilità Però chissà Che livello di forza Posso usarla Non mi ricordo Ma ha dato Una rannicchia Ti mi ha dato Sì Adatto E adesso Se fai di nuovo La cosa dell'osso del ritorno E ci parli di nuovo Ti dovrebbe dare L'opzione Mandala saccheggiare Ok Altare del vincolo Si vola Mio dio Sono un osso del ritorno Vedi Ok Sono tornato Merde Quella lì Ogni volta che abbia posizione Ogni volta che arrivo Porca troia Minchia Non sta mai ferma Adesso la prendo Una ventina Credo A forza Ah ok No per la mazza gigante Quella là Più di 20 No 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 Non per la mazza Per l'ascia Di Carlo Non era Ah l'ascia Quella grossa Quella gigante Che avevo passato io Era No mi sembra Non era 35 32 A me sembrava Aspetta Vediamo subito Ci togliamo subito Il dubbio No 20 è poco Cos'era Era l'ascia pesante Sì Ascia pesante Lascia Lascia pesante E ogni volta mi perdo Che non capisco Che cazzo Ah 32 Sì 32 32 di Ah 32 Cazzo Sono a 32 Adesso Allora Ho livellato fino a 32 Giusto Sì sì Allora puoi potenziartela Inizio a shottare Di brutto Una ventina Una ventina Per la mazza Ma che Aspetta però Quale mazza No la mazza Quella gigante A due mani 20 è impossibile Se ce ne vogliono 32 per l'ascia Per la mazza Ce ne vorranno Almeno 38 Ah un cinquantino No Ok Stavo già andando A scarlo Ok Posso mettermi La mazza E la ascia Nuova Però Me ne sto Me ne sto tantissimo Lo verifichiamo subito La metto dopo Al prossimo Qualche pezzo di armatura Più leggera Non lo so Ora vediamo un attimo Sicuri Io ricordo La Zabai Anader Era una spada Pesante Ma la mazza Quella là Che dico io Mi sa che richiedeva Un po' di più Ah ok Allora è diverso Ok È un'altra cosa È un'altra cosa Allora Adesso Si minchia Aspettate Vediamo un attimo Cosa possiamo fare Almeno per adesso Prima che Mi tolgo il casco Così non si vede più La mia faccia da culo E i guanti E quelli che mi danno Ok Cogliendo il casco I guanti Riesco a mettere L'ascia di satana E non vado in fatrol Ok Me ne posso stare Per adesso Poi Poi aumento I cazzi Allora Parliamo con il tipo Eccoti qua Stavo Sai che sono un ladro Spoiler Tanto sono tutti morti Cazzo ce ne frega Occidiamo metà Dell'universo Manda Lascia che finisca Di saccheggiare Ecco Sì Vai Grazie Non ti deluderò Un tempo tutti conoscono Grader Il ladro Ora sono diventato Una Banana Ok E ride Cazzo ride Adesso ti vuoi usare Di nuovo l'osso No no Adesso Puoi andare tranquillamente Al falò E andiamo avanti Perfetto Perfetto Allora Aspetta un attimo Solo che Rinforzo un attimo L'arma Lascia La livelliamo Almeno Tanto potevo fare Solo uno Perché mi manca Un frammento di Titanite Ma è una gioia Nella mia vita Va bene Ok 6.000 anime Alle animali Mortacci Sua Ok Ce la possiamo fare Forza Coraggio Che la banana Ha un miraggio E via Ok Il prossimo giro Nuova corsa Dove devo posizionare Ah no Aspetta Prima cosa Importantissimo E devo andare dal Fabro Che minchia C'ho i pezzi di Estus Ah bravo Bravo Prima mi sono completamente Dimenticato Ciao Fabro Ciao bellissimo Bello Loi Assegna Estros Eh la scherza di Estus L'hai data Infatti mi stavo Già svanendo La cenere Sì La cenere Lo dà C'è la cenere Di Carlo Lo dà La vecchia La polvere d'osso Ah la polvere d'osso Che ti potenzia più Uno La Estus Almeno Ah ok Era quella Che cazzo Non assegna Aumenta Uzi Cazzo faccio Non era menta Uzi Ma Richiesta La scherza di Estus Infatti Ah infatti L'avevo già fatto Ma io sono Non ce la faccio più La scherza addosso Pure infatti Infatti Adesso Andiamo a fare subito La cacca Dalle scherze d'osso Allora Falò Ah Non ho petto No che cazzo Armonizzano Organizza i depositi oggetti Brucia scherza di non morto Scherza di non morto Scherza addosso di non morto Ok ci siamo capiti No era la scherza addosso Di un morto Che devo bruciare Sì sì È giusto Ok Non volevo smarronare male Ok Ok Perfetto Abbiamo fatto tutto Direi Direi che abbiamo fatto tutto Ok Allora Adesso torno al fallo Del ponte pericolante Ti devi rannare E prendiamo la porta E prendiamo la porta Mi devo rannare di nuovo Ah devo rannare No aspetta Non devo aprire la porta a destra No perché si apre solo dall'altra parte Ah giusto Quindi devo fare tutto il giro di là Mi farei il giro Dal gran bosco Dove abbiamo aperto il portone Ok ho capito Allora vado subito Viaggia So già che non finirà bene Allora Vuoi provare a evocarmi Vediamo se funziona ancora Ti accompagno Eh vuoi si accompagnami Perché io so già che non Vediamo Vediamo se funziona l'evocazione Perché ti ricordi che dopo aver sconfitto il boss Poi dava problemi Dava problemi è vero Io l'ho messo in segno al fallo Ok ok Vediamo un attimo se Se hanno deciso di non farci incazzare Per l'ennesima volta E gira tutto intorno alla scarla Dentre si parla Tarzan Guarda come ghiro Guarda come ghiro E mi sa come un buco al segno Qualcosa mi dice che Come al solito Mannaggia le banane Cioè proprio della serie Basta il boss l'avete fatto? Non potete rompere i coglioni Già E i boss dei boss Sono i miei boss Quindi boss boss Giorgio Armani Niente non c'è Non si Non appare il segno Come al solito Quindi possiamo Posso anche Andare a fare la cacca Niente vado Tra il falone e con Carlo Vieni pezzo di merda Oh Lo sapevo che mi faceva seguire Ma perché mi faccio malmenare in questo modo? Mannaggia a me Dai Calma Minchia la vita comunque è aumentata un goccio di più Rispetto a prima volta che trovi Sii visto U2 E non fa il terzo Pezzo di merda Minchia la Guarda Che potenza di percosse Ok Alla cazzata l'abbiamo fatta Ora possiamo andare Ok E' pura vacanza E poi ricomincia la tona Potremmo farci uccidere da un cazzo di gigante che spara le frecce E poi frizza tutto a caso E poi frizza tutto a caso Perché per forza Assolutamente c'è uno col martello che vuole il mio culo Ok Ok Tutto dentro Tutto dentro Non ho visto neanche il troppo che ho preso Ma va bene comunque Ok lì ci sono La compagnia La compagnia Sicuro Guarda la compagnia La compagnia propone Su quello Sulla mazza Un carico Adesso Adesso lo proviamo a perere No E finalmente ho sbloccato la tizia dei miracoli Yeee Non posso perere quello con il martello? Ma no Che merda Ma è una gioia Niente No Cerchiamo di non morire E non fare i deficienti per favore Ok Eh Basta Finito di far cazzate E ora è il momento di farvi il culo Guarda chi È il momento di fare il culo Un cazzo Pure qui Mi ha distrutto Vieni piccolo doggro Caga cazzi Fintia la mossa di satana Boom baby Ma mi sono fatto massacrare come non ci fosse un domani Si vede che sono proprio bravo Questa gioco Eh un quarto broie Oh bravo Ho già finito le astus Sono un genio Ehm Pro gamer Voi non mi state sul cazzo Quindi ci rimanete Perché lo so che poi Arrivate Ve la sentite Non potevo neanche Questo Mi scusi Non voleva morire Cazzo di urli Non ho capito io Urla Urla Ah non so io Di qua Ah di qua è dove No Si era dove Eravamo scesi Ok Che facevi tutto il giro E poi facevi così Così ci potevi passare prima Ah ok Ora ho capito Il discorso che si faceva Ora devo aprire la porta E fare lo shortcut Giusto Si sa mai che alle volte ha smucato il segno nel Nel falò Ok Sciorcol Larto Ok scendo di sotto E ci sarà un topo gigante Che mi folle fare Mens Sicuro Oh cazzo Bastardi Guarda Tanto facciamo fuori i topi di satana E il topo di satana Ce lo siamo fatti fuori E anche l'altro topo di satana Perfetto Se avete un Estus Da ridarmi Io Guardate Io sarei anche felice Nel senso Ok Vediamoci il Carlo Allora prima Se posso andare Posso Salire Senza che il topo gigante Mi inculi Non penso Perché devo infinarmi nella nebbia Vero? Aspetta Prima apriamo Posso aprire questa giusto? Perché c'ho la chiave Ho usato la chiave della tomba Ho aperto il Carlo E però ora devo aprire da sopra E apri Sì apri da sopra Che c'è lo shortcut Puoi farlo ezzare Ah però c'è le scale Dove c'è il topo gigante Passando da sopra Potevi andare a parlare col gigante Prima dell'area Sì sì Lì più avanti Eeeh Adesso praticamente Però no E lucido Perché alla fine dei conti All'area C'è delle freccione Ci devi passare comunque In ogni caso Cioè inizialmente Alla prima volta Perché alla fine Siamo arrivati dall'area Ah perché no Cazzata No cazzata Perché è vero Passando da sopra No no Ho detto una cazzata È vero Perché passando Facendo il giro Dove c'erano le botti di fuoco Potevi passare da lì All'inizio E scendere sotto E andare a parlare Con il coso prima È vero Effettivamente è vero Sì però frega cazzi Tanto Guarda La cazzo gigante Finalmente Eh io sto uccidendo Un topo gigante È tutto un tema gigante Mamma mia Mi ha dato l'anero sanguinamento Il topo E non sarei sentito tanto Ok E via Sì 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 È vero Luci comunque Mi ero facendo il giro De Carlo Potevi gestrarte la cosa Ok Allora Apriamo Ho aperto lo shortcut Adesso vado al falò Visto che sono senza Carlo Ho aperto lo shortcut E poi vado Da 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 quello Dal potere di Grayskull Ok Mi cago Me ne vado Cattivissimo Anche ve lo ricordo Sai l'ho fatto così Si che ci sta come cose Mi dà senso Allora Ma noi il gigante Non ci fa paura E adesso ci fa Di culo Disfrute Io spero Si starà andando Dalla parte giù Eeeh Spaccato tutto Grazie Allora Io ho aperto la porta Sì Eeeh Quella della tomba Adesso ti percorrere Le foglie Ok Ok percorrere Foglie Di sata Quindi sto andando La parte giusta Non ho fatto una cazzata Un'arabarda rossa Un rossa rabarda Un rosso rabarbaro Ok qualcosa mi dice Che qua Qualche osso Ritornerà in vita Se ricordo Eeeh Ma non avrei mai detto No Lì sotto gli scheletri No No Sì sì Una volta sola Ah sì sì Quello sì Però ritornano in vita Con Spawnano Allora Per la mazza Per la mazza Che dicevi te L'amico mi sa Che aveva ragione 22 22? Sì aveva ragione Mi sembrava molto Di più Allora si vede Ah Ho capito No mi sono confuso io Era l'altra Allora quella che dicevo Ok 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 Aveva ragione L'unico frizz Pardon Ok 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 Perfetto Perfetto Allora sì luci Era Sì aveva ragione Era quella lì Aveva ragione Allora ci siamo Ci siamo Ci siamo L'importante È È attraversare Tutto ciò che devi fare Fortissima Fortissima Una belva Una belva Allora Allora Calma E lei Cosa ci fa La dietro Ah ma pure Troppato Una resina Una resina La resina Umana La madonna Se la sentiva Guarda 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 Ci prova Ci prova Si impegna Ma non avverte Lei Era il randello Che era 30 mi pare Possibile Possibile La grande Carly Divene un grande Responsabilità Allora Ok sto Sono Ok Ho finito Il tunnel Di satana Perfetto C'è una zona Aspetta c'è la zona Con i drop qua Devo prendere Devo prendere Un bastardo Che ti cade in testa Appena prendi la titanite Ok Mi ricordo Che lì c'è Lo strunzone Che cade Infatti già lì Mi scusi Può scendere Per favore La faccio scendere io Dai Scendi Ti vedo Ma Devo prendere il carro Non si fotte Correndo delle banane Pezzo di merda Ma scogli Veramente tanto Sta cazzo Mi sento fortissimo Date di mille battaglie Ok È sciupato Chi ha Ma quello Quando è arrivato Scusate C'è uno Con la mazza Qua Che C'è uno E mi sa che è caduto Di sotto Sì Eh vabbè C'è una buccia di banane È la tecnica finale Esatto Tutto perfettamente Ah aspettate Qua devo prendere l'arco Aspettate Un attimo Ricordo Non prendo il drop Ah Anche se non posso utilizzare Al main Però con due urmani Dovrei forse Riuscire a utilizzare Non mi ricordo mai Ma forse mi manca la destrezza Non mi ricordo Cosa? L'arco Ah eh ci vuole L'arco L'arco lungo Ci vuole 14 destrezza Eh mi sa che Sono cazzi Che cazzo Bellissimo C'è qualcosa Che non guardo Non posso proprio usarlo Mi sa Cazzi Oh no No posso usarlo Cos'è che sto sbagliando L'ho preso a due mani E guarda che Come se non ci avesse frecce Ma ce l'ha le frecce E devi equipaggiarle Forse nell'inventario No c'ho le frecce normali Pugaggiate Forse non vuole quelle normali No l'arco lungo Va bene Cosa sto sbagliando Io ho la mia rana Il culo I tizi con la sega Mi dropparono Il Un muacete Ah il muacete pesante È vero Un muacete potente Grandi muacete Di una grande responsabilità Aspetta un attimo Com'è che si Ti ricordi Per mirare Diciamo Per mirare Era L1 Ah vedi Ecco dove sbagliavo Ecco lì Mi sa che era quello No non è vero Ma nella vita E per sparare R1 Ah R1 L1 R1 Ok ok Continuo a premere R2 C'era qualcosa Che non andava Lol Sorry Sorry For party Stratzi Ok ho tolto l'arco Altrimenti vado in trattor In trattor Trattor Lo scudo rosso E bianco Benedetto Più uno Sessantaquattro Mi ricorda Tre periodico Ok Sto arrivando Oh Potrebbe esserci L'impero dei ratti Qua Va bene Venite amici miei Potrebbe Spawnare Qualche ratto Cattivo Boom Avete rotto Il cazzo Ratti di satana Perché era il tipo di freccia Ah ok R2 Per cambiare il tipo di freccia Vedi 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 Ho capito Ho capito Ecco perché non trova niente nel secondo slot Giustamente non c'era niente Esatto Non fa una piega Non fa una piega Ok E salirò E salirò E salirò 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 Le banane Troverò Per sconfiggere questo strunzone Oh c'è qualcuno con cui parlare qua Chi sei Ah chi va là C'è qualcuno Ah di breve Che comunque tu sia Toccami No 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 Mi dissocio La sicurità mi avvolge Mangio la mia carne No ma chi Scherza La tocco La tocco Tocca la tocca La tutta L'ho toccata Così No Cos'è Soft porn No Assolutamente Ok Adesso Posso pregare Sì Ah minchia Mi ha spawnato l'ascio Mi ha spawnato l'ascio in faccia Porca troia Ah Accetto i suoi servigi Sì Tanto nel dubbio Accetto i servigi di tutti Caps me ne frega E via Sì Ha usato la tecnica Garuto E è diventata Sandro Sandro Basta È diventata Sandro Sandro Finicotteriamo Sì L'abbiamo toccata No Non in quel senso Io mi ricordo Di te Te Che guardi Che stai qua A parlare Con sta mazza gigante Te la senti tantissimo Lo posso picchiare E fottermi La La L'arma No Che è palesemente È palesemente La mazza Del Del coso Questa È la mazza Mi ricorda molto La mazza Quella del Generale Di Dark Souls 2 No Anche Anche effettivamente Ma mi ricordava più Quella Prima di Hendrick Il Il guardiano Di Carlo Prima di Re Hendrick Ti ricordi Prima Che c'era Quello Con il mazzone Oscuro Che faceva I gatti Quella La mazza Ho aperto la porta Adesso sta andando su Dal Ah no Cazzo è vero Mi hanno fregato L'ascensore Ah è vero che Devi farlo andare Prima su Prima giù Sì Perché è arrivato Un uomo E la sua cipolla Porca Ah è la cipolla È la cipolla Amo quando mi fa Ti chiedo scusa Era perso Nei miei pensieri Sono Sysworth Di Catania Le stavo leggendo C'era qualcosa Un Catania Anche Il martello Di Dark Souls 1 Gazz Se non sbaglio Provengono Da queste ore Non ho capito Un cazzo Va bene Va bene Però io so Che tempo Mi dai una mano dopo Quindi va bene Ha finito di parlare Perfetto Ok Ok Adesso c'è Così lo faccio Scendere giù Perché io devo andare su Perché lui Mi ha fregato L'ascensore Ok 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 Vado di sopra Vado dal Da Carlo Ah Ricordo che qua C'era da prendere Un drop In maniera strana Poi Lo faccio dopo Che bisognava cadere A metà dell'ascensore Ah si A metà dell'ascensore Per andare avanti Con la quest Del cavaliere cipolla Che c'è la zona segreta Dove prendi un sacco di roba Ok Parlo prima col gigante E poi Tu chi sei? Quello con cui Quello che sparavi Le frecce in bocca Quello che hai fatto Questa mia Tra quarti d'ora fa Gli aiuto quando vuoi Ma quanti rami bianchi C'hanno sta gente? Ma mi pulisco il culo Con i rami bianchi Cosa ci faccio Questi rami bianchi? Boh vabbè Servivano per camuffarsi Con l'ambiente Ah Erano quelli che Ti facevano diventare Dei vasi Circo centrici Oh mio Dio Ogni volta Ma ogni tanto c'è Del freezing A casa Del carlo Non si capisce Non se la senta Bastante Oh che bello Non shottare i vasi Come sarà Tommasi Oh ah Cos Scusa Adesso Adesso Devo ricordarmi Devo ricordarmi Da che lato Quindi dovrò provare A salire A scendere più volte Che fa um Vedi il bastardone Adesso fa um Um un cazzo Um Umma umma Comunque dall'altro lato Ok devo riprendere l'ascensore E capire Ok ce l'ho fatta Ok Sono sceso bene Minchia Potrebbe essere la prima volta In assoluto Che io riesco a fare questa cosa La prima Va bene Ok Ma sto andando Ho fatto la cosa dell'ascensore Ho fatto giusto Sì sì Ok Che c'è il Jake Quello infuocato Bastardo Che si fa senti tantissimo Ok No cosa ho preso Oh mio Dio Superman Cosa ho preso Ok Ok Cosa hai preso Cosa hai trovato Eh ho fatto la quest Del dark bright Del dark bright Ho preso la sua spada Ma lei Io non ho parole Veramente È trovata tantissimo Adesso vedo se riesco a mettere Un paio di livellini Su forza Sono un paio Tanto da portarla a 16 Penso che devo portarla Sì No è potentissima quella spada Ma no Infatti è un rocco Raro Vado Vado a Vabbè Ok Adesso Carlo poi mi verrà Aiutare dopo Perché diventa fortissimo Me lo ricordo E vado a uccidere Satana Ah ok Ciao Satana Col cazzo Mamma mia In vent'anni Non ho mai rollato In maniera giusta Quindi Vabbè La seconda Ha schivato Non me l'ha sentita abbastanza Vai Pensaci Vai che lo stuniamo Sì Così mi piaci Mamma mia Fortissimi La combo fatality Ma vaffanculo Sputa fuoco In culo Sputati Minchia Ma l'abbiamo distrutto Sei proprio cagato A mano Tantissimo La gemma del fuoco Bella Adesso se la Se la flexa Non spettacolo Niente male Non c'è bisogno Di farsi Prendere la mano Ma siamo fortissimi Svolgere innanzitutto Sì Ma dato Il decotto Di Che cazzo è Il decotto Praticamente Lo può usare Come freschetta Estus Però Più avanti Ti potrebbe servire Per la sua Quest Quindi Oppure Puoi andare su Nel fallo Su Nel fallo Ciao Sopra in alto Dove hai preso L'anello Del serpente D'argento Ok E scambiarlo Con gli uccellaci Che ti da cose belle Bastardi Uccelli maledetti Pezzi di merda Ma sai cosa Devo Devo fare Cosa Non ho ancora fatto Aiuto Uccidere quel cazzo Di sabonè di merda Dall'altra parte Ah È la vendetta Allora È la vendetta È la vendemmia Palese Adesso vado in giro Un attimo A prendere Un attimo Troppo di satana Qua Che mi ricordo C'era un po' Di roba Permesso Scusate C'è qualcuno È la madonna Qua Ho fatto tutte le vie Che potevo prendere Ho preso Tutto quello Cioè Tutto quello che Dove non c'era un drop Fantastico Ok Poche parole Sapete che non so leggere Non so manco parlare Quindi si tornano a nord Allora Il randello grande Da grandi randelli Ritivano grande responsabilità Allora Mi ricordo Che qua Infatti Adesso devo ritornare In fase In fase Arco di satana Ragazzo È l'arco lungo Hanno inculato L'arco lungo Sapevo io Bastardi Cicciulano L'arco lungo Bastardi Bastardi Ok Ok No Qua Ok Allora Ricordiamo E Pum Colpito e affondato Oh meno male Non mi è cagato lì Oh L'elmo del nord Armatura del nord Guanti del nord Pantaloni Del nord È tutto del nord Forza del nord Allora Qua Poss Va bene C'era qualcosa Che non andava qua Arte innata Muro invisibili Non si capisce La lingua pallida Ho una lingua pallida Pianco Eccola qua Lei ha un avenger Sempre detto io Lei vedrà Lei vedrà presto Da grandi card E' una grande responsabilità Allora Si a caso Non si capisce Lo sai che Come è possibile Non mi ricordo Io ho paura di perdermi qualcosa Sicuramente mi sarò perso qualcosa Ma fotte Sega Allora Ah no Adesso sono cazzi Di qua Aspettate Ma sono infatti Direi questi cazzi Di fatto Aspetta Qua si dove Togliere Forza l'arco Altrimenti sono cazzi E Ora ho un problema Non mi ricordo Dove andare Ah no Che ho trovato la via Ho trovato la via Ok Qualcosa mi dice Che adesso cadrà uno di loro E mi farà il culo No No Vabbè Non ci sono rimasto male Ragazzi però Allora Ah si Datemi un Lascio Perché altrimenti In giro senza Non posso andare Ok Ho 7 estus Ancora Non possibile Ma vero E Ah Ho visto Pezza di merda Eh no Quello non l'avevo visto Però Ok Mamma mia Guarda che un colpo Minchia il distruggo Comunque Adesso perdo anche più vita Perché sono Due pezzi di armature in meno Eh C'è da dire questo Però Però mi sento veramente Già più Più potente Nel multiverso Allora Qua ci dovrebbe essere No Io mi ricordo Qua ci sono No No Questi non me li ricordavo Cazzo Di Minchia i cagnolini Di satana Ho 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 Beccati questo Stronzo No Non mi ricordo Se è Mimic Perché mi ricordo Che è Mimic No Ho paura Porca Troia Però Ho paura Di distruggere Con un colpo Proviamo No È Mimic No Non era Mimic Ma era una trappola Comunque Perché arrivavano I 64 Di affari Ok Boom Perfetto Va bene Va bene Ok Resina umana Perfetto Perfetto Mi sono un attimo Cagato per un secondo C'era qualcosa Avevo un presentimento Malvagio Ed era Giusto Ok Ok Qua abbiamo preso tutto Non si sbagliava Non mi sbagliavo Però qua sopra Io mi ricordo Che c'è la coppia Che scoppia Vero? Eh Ti pari Aspetta chi era la coppia Eh La coppia delle donne Donne svalveriste Sfrandelliste Ah Giusto Sì Sì Vero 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 Calma Calma Il sonisandro Mi ha insegnato A gestire queste cose Ecco Le ho prese tutte e due Porco Giuda Lo sapevo che dovevo Mettermi i coltellini Mannaggia me Uno alla volta Un Brava Ti stai lì Grande Ha capito tutto Vedi Vedi che si impegnano Baggati Bravo Abbracciami Vabbè ma Vi tolgo un casino Ma sono fortissimo Ma non me ne frega Cazzo Sto usando l'ascia di satana Quella pesante Ah Ottimo L'hai trovato il randello grosso Sì Il grande randello Ho portato Eh ok Tra l'altro Non ho mai letto la descrizione Ma non è possibile Ma non è possibile Cosa Ok Eh no Perché non riuscivo a prendere Qua la Che donna Porco cv da porco Ha fatto cazzare Mi ha fatto Fammi un po' vedere il randello Quanto Allora Il randello grande Il randello grande Vuole 22 Di forza Però Però A confronto Allora Questo ce l'ho potenziato Però mi sa che toglio Di più L'ascia di satana Eh mi sa che si sai A sto punto A sto punto Sì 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 In ogni caso Mi conviene Perché richiedendo anche più forza Infatti Era quello che mi sembrava strano Mi conviene tenermi la scia pesante Poi pensiamo ai randelli Quelli più più cazzuti Quelli più giganti Quelle Le mazze colossali Sì ma quello là Che dicevo io Il randello grande Che è più forte ancora Era più avanti Che lo droppi poi Da Da un mini boss Ah ok Quindi La mazza di satana Sì infatti mi ero confuso Io prima Ero convinto Che fosse questo qua Invece no Da grandi mazze Direva una grande responsabilità Allora Passiamo di qua Potrebbe esserci qualcosa Direi di no Solo la morte Ricchegge in questo posto Ok Allora saliamo Anello di flanfa Di fanfa Fanfa Far Di far All park Di star spots Va bene Anello di manz Manz Di strand Ok Di qua Di qua Possibile Possibile Di qua Possibile No io ho paura Se salto di qua muoio Però mi sembra che era di qua Devo arrivare tipo là Ricordo che dovevo arrivare là Ma devo passare di qua Per arrivare di là C'ho paura Dovevi saltarti giù Tutta quella torre Ok ok Allora Affinso la cosa Ok Già mi stai andando Ok Ho finito se è possibile Allora che devo passare di qua Sì Ok Non sono morto E già questo Direi che è un grande passo Ok È giusto Quello che ho fatto Forse Non lo so Ma non ne sono sicurissimo No Dovevo passare di lì Non di qua No Morirò Non lo so se ce la faccio Secondo me prendo troppi danni Mi sono rimasto con uno di vita Non ci credo Che culo Ho sbagliato totalmente strada Perché non ho preso l'ascensore In poche parole Sono ucciso direttamente di sotto Sono rimasto con nitti di vita Meno male che culo Meno male Ho fatto lo shortcut a modo mio No Porca Shortcut a modo mio Però Spero che non c'era un drop Sopra Vabbè Cazzo L'ho fatto direttamente Sono ucciso giù Perché poi non c'era l'ascensore Dovevo scendere in un altro modo Con le scale Poi c'era qualcosa Vabbè No dovevo cadere comunque Di lì Però vabbè Va bene Dovrebbe Dovrei aver fatto qualcosa di Spero di un'assimitazione più importante Quello? No vabbè Ma state vedendo quello che vedo io? Con che frenet si sta spostando quel? No vabbè Perché non aveva caricato Ma che ridere No No Questa devo cliparla Questa devo cliparla assolutamente No vabbè Clippo subito Il frame No Ma dovevi vedere Con che frenete In fondo No c'era una di quelle con Che lanciava i cazzi Stava andando tipo a scatti Sembrava tipo uno zombie Non si capiva Ok Sono ritornato dalla porta Buogavarole Dalla porta iniziale Da dove è iniziato tutto Ok Dal boss Per farmi capire Quello vecchio Ok perfetto Ok allora Adesso vai avanti Dove hai incontrato Cioè torrani all'ascensore Dove c'era Cavaliere Cipolla Oh porca puttana E vai giù Oh porca puttana Ok Keepo a modo mio Ranno E mi hanno invato Ciao ragazzi Esattamente Via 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 Mi faccio i cazzi miei Via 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 Aspetta un attimo Per arrivare al cavali Devo fare Oh porca puttana Non so io cosa devo fare Ho già fatto la stronzata Ma lo sento Che ci sono i dog Abbraccio No Non ci credo Ma di qua Ma come No vabbè Ah ok Shortcut va bene Va bene così Ma sto generando La cosa sempre di più Va benissimo Ti non sai Non puoi capire Che cosa ho fatto Mi è arrivato Un vaso in faccia E sono caduto Di sotto Ma sono rimasto Non mi ha fatto danni La caduta Perché sono caduto Col vaso Per colpa del vaso Non so come cazzo È possibile E alla fine Ho fatto il giro Dall'altra parte Sono Vabbè ma Io non Stasera Va bene Va così Che vi devo dire Ok Ok Sono ritornato Dal punto di prima Ora devo scendere di sotto Perfetto Bevo l'ultima Estus E scendiamo Ok Sono sull'ascensore E sto scendendo di sotto E mi sto cagando No Aspetta Spitta Spitta Qua sotto No Solissandro Ho paura Ho paura È troppo grande Perché ho una sensazione brutta Di trovare uno cattivo Che mi vuole fare il culo Qua Oh porca troia È una sensazione alquanto giusta Piero Porca puttana Dai È l'ora dell'eroe Ammazzate Minchia però Porca troia Ti tolgo un botto Ti tolgo No ma tolto No ha congelato una sega No ma ucciso Porco giuda Porco È quello lì di ghiaccio vero Sì ma ucciso però Eh fai una cosa Di per giocartela bene Te la runni Lo skip Te la runni Fino al portone Lo apri No ma riesco Secondo me riesco a Ce la faccio eh No va Ti spiego un trucco Tu apri il portone E poi da fuori dal portone Gli spari le palle di fuoco Con la piromanzia Ah capito Perché lui non riesce a passare Sì ah però non Quella che non ho Assolutamente qui va già No Nel senso Nel fanolo la puoi mettere forse Eh lo Troppo tardi No Sono già corso Verso nuove avventure Ok e qua Scoppiamo Runniamo Sì vabbè Voi fate quel cazzo Che vorrei Resuscitate No scusi Ok Scherete di satana Via Torri ragazzo laggiù Mica Sti cazzo di cani Caga cazzi Che non siete altro Sti caga carli Dai vai Caga carli Porca puttana Pure i topi Dai fan culo Ho schifato pure i topi ragazzi Cioè che cazzo devo fare più della vita Andiamo a riprenderci dei anime Andiamo a fargli il culo Vai Tanto gli tolgo Con un colpo Gli ho tolto veramente un botto A due mani Soltanto che devo Devo essere Mi sono fatto sovrastare Come un deficiente E non avevo estus C'era dire questo Ora c'ho tutte le estus E mi farò sovrastare Di nuovo come un deficiente No È sicuro No Mi ero dimenticato Che è la prima volta Devo far salire Sull'ascensore Meno male che sono sceso subito Ok Si vola Dai Al primo Pieno terra Grazie Molto gentili Ok Ok Sono tornato Merde Dove sei pezzo di merda La vendetta dello Yeti Ti faccio vedere adesso Porca troia La morte in 4k Se mi fai Se non mi toglie il lock Bastardo Ok Ok Vieni qua No Porco Giuro mi ha ucciso di nuovo Perché a volte Mi fa girare i coglioni Perché a volte Si bagga in mezzo Cioè Si Si attacca La cosa che può Attacca attraverso I pali Ah Lo so Lo so Porca troia Attraverso i pali Porca puttana Arriva comunque l'attacco Certe volte A volte si Non no A volte Guarda la seconda Come i cazzo li gira Sta cosa mi fa girare i coglioni Tremendamente Allora Ranno di nuovo Sperando che Mi venga Attacco di culo Ok Corri Corri Guaiono Ok Il dog Schippato Gente che mi sta inseguendo Lo sento Pellet Minchia Ho schivato un topo A velocità luce Io non volevo fare il culo Ah Che palle Perché gli tiro le mazzate A sto stronzone Cioè Gli ho tirato due colpi E ho tolto a metà vita Annaggia a me Devo cercare di curarmi Prima Quando M'attacca Per essere più safe Ok Sono di nuovo L'ascensore Ok Tiralo ancora nel potere delle fate Se riesci a rannartela fino al portone Che Che c'ha lui alle spalle Lo apri Ci vai fuori Ci provo Così c'è anche il falò Perché secondo me Mi attacca prima che Che riesca a aprire il portone Perché se ci mette 40 anni E apri il portone No vabbè Ma quando apri il portone Sei invulnerabile Ah sono invulnerabile Non mi stoppa No Ok sta aprendo Aperto Sono fuori Non so cosa fare Non c'era Attivo il falò Sì sì Attivalo Così meno C'è il punto Ok Va bene Attivato il falò Ok Che lo scontro Prova con le frecce Se ne è abbastanza Non lo so Si provo Si provo cattivo Ok Perfetto Ma sì Vabbè Ma vaffanculo Io avevo tolto Tipo Aveva niente di vita Niente Però adesso posso rispawnare Ho attivato il falò Quindi sono già subito lì Lo secco al volo Lo secco al volo Non ci vedo più dalla fame Aspetta eh Devo subito rannare a prendere le anime Non posso perdere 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 le anime Veloce Ok Ok E vigevolvi Vai Cazzo dai Fammi l'attacco di merda Ok Sono di nuovo Quante combo Quante Hai rotto un po' il cazzo E poi mi toglie l'occhio E' una cosa che mi fa girare i coglioni Questa cosa Quello è fastidiosissimo Guarda anche a me Porca troia Perché stai Ok Piegliatela Bravo Piegliatela con le colonne No vabbè Non ci credo Sì Ce l'ho fatta Sì Cazzo Sì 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 La spada di Irlith Mi ha dato Sì quella di ghiaccio La spada di Sprint Bellissima Bella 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 Oh Sì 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 Ci sono Ci sono Ce l'ho fatta Allo sbloccato Vai Ok Non so Cosa facciamo Stoppiamo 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 qua Sì sì Stoppiamo qua Stoppiamo qua Ok Allora Per il popolo del tubo Non ce la posso fare Mi raccomando Di La seconda puntata Che Ricordate di Spolleggiare Condividere Commentare Passate anche Dostro Lisandro Trovate Tutto il link Di iscrizione Di card Di sprazi E noi Ci vediamo A una prossima Puntata Di dark Souls Ricordiamo Che noi Siamo qua Tutti i giorni Le nove Tranne Il giovedì Banane Bye bye Allora Per Almeno Ok Faccio L'outro Per youtube Quindi Per gli amici Del tubo Per oggi È tutto Raga Mi raccomando Spero che vi Siete divertiti Spolleggiate Iscrivetevi al canale Passate dal bananone Mi raccomando Banane Eccolo E noi Ci rivediamo Nel prossimo episodio E mi raccomando Lo date il sole Bye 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 Allora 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 Ehm